Dakchiam a gingtak toh kiton in a, session pat lam in a manoh ding ua. A masapen in na vek un nitak pha. Tuni a SSPP Joint Headquarters Delhi, NCR, Education Department makaihna nuai a Paite pau sinna workshop a thupi ding a hong kiminvuah Sinkhawm Siamsin a ni thum ni leh a ni tawp ni i tungtak ziak un kipahhuai i sa ua, kuapeuhmah mun tuamtuam apan hiai workshop hong uapte tengteng chibai kon buk masa hi. Kei ka hih leh Rosie Dimbiaksiam ka hi a, tulel a SSPP Joint Headquarters Delhi, NCR Education Department a Assistant Secretary hihna len lel ka hi a, tuni tak a workshop host tu ding ka hi. Tuni tak a i workshop a sinsakna hon neihsaktu ding ahihleh Pu Valte Ginkhenpau ahi a. Aman hon sinsak ding ahihleh topic poimoh mahmah, Paite oral literary forms, i pau a hauhsak dan leh a thuk dan te a pulakna ding a folktale ahihkeileh tangthu, lavui leh kahtam a dangdang i neihte uh etkhawmna hi ding ahi a. I session uh ahihleh hun masate bang a session nih a hong kikhen nawn ding ahi a. Quiz leng session chih a hong om nawn ding ahi chih leng mipi theisak ahi. Tuni'n a i sinsakna a, sinsakna i lut tou pah ut ua. Heutupa hun la dia i chial ma deuh in a saulou ama tanchin tomkim kon gen ding a. Pu Valte Ginkhenpau ahihleh BA graduate ahih banah Biblical Studies leh Doctor of Ministry chihte ana zou khia a, laibu a kigawm in 13 ana gelh khe ta a. A gelhna nung pen ahihleh i poster ua leng i muh uh Tualsuak Naudonna Late ahi a. Amah ahihleh tulel in Board of Directors, Paite Literature Society a member hi lel ahi. Tun sinsaktu heutupa Valte Ginkhenpau amah hun i pe ngal ding. Siamsinte. New Delhi, Delhi leh NCR a Siamsin Pawlpi Joint Headquarter in a Paite pau sinna workshop Sinkhawm Siamsin kichi a hon bawl uh hi phathuai ka sa a, tuni tak a ni tawp ni den a i zak tak mah bang in a zang thei ding lou mah kipahhuai i sa hi. Hun saupi thumah pia zang lou in a lut pah ut sim hi a. Tuni tak a thupi piak a om hi Paite oral literary forms chi ahi a. I pau a hauhsak dan te bang, a thuk dan bang, hiaite enkhawm ding chi ahi a. Hoihtak in a i sut khawm zou hiam a i en tou ding a. Tuni tak a i hun zatna ding a, i lungsim a i theih ding a deihhuai ka sak khenkhat kon gen masa di. La thu toh kisai khawng gen ding i hih man in a, grammar chih dan lam khawng la toh kisai a kizui khollou tangpi ahi chih kha lungsim in a i thei ding a, huan a pau khelh bang leh om luamluam thei ahihna kawmkal ahi, huaite hi ngaihsiam i kigen lawk hi ahi. Huan a, Paite pau toh kisai a literary form i neihte a biktak a oral a na kipe sawn ahih dan hi sut ding i hihna hi, oral literary forms chih tungtang bang genna hiam chih hi slide khatna ah i en suk ding. Oral literary forms i chih chiangin kam kisang a kipiak sawn, khanglui tangthute leh late chi in a tomkim takin ei pau in a a gen theih ding ahi. Kam kisang a kipe sawn i chih chiangin a diklou pi a kihilh chihna hi tuanlou ahi chih hi lungsim ah koih leh deihhuai i sa nawn ahi. I Laisiangthou bang leng etsakna in a let ding a, slide ah i lut suk ding a. Hiai hi a siamte'n a, Bible sun mite'n a ana et dan uh apan a ka hon kaihkhawm ahi a. Adam hi, Adam kum Laisiangthou in 930 ahi a chi a. Aman a, a tute toh kum 800 val zangkhawm, a tu a tate toh zangkhawm ahi. Huai hun lai a laigelh omlou ahih man in a, a thu in a ana kipe sawn, ana kipe sawn ua. A ban a hiai a slide a koih hiai man in a en suk leu chin, Methuselah kichi, khovel a mi dam sawt penpen a kigen in a, kum 600 bang, Noah, flood, tuichim tun lai a mi poimoh mahmah Noah toh kum 600 bang zangkhawm i chih chiangin a, Adam toh kum 243 zangkhawm kha lai i chih chiang hiai kal hi a zom khawm tu ding in a, a hoih mahmah a. Thu hi hun paisate i kipiak sawn zel mah bang a kha kipe sawn uh ahi chih hi i mu thei ahi. A ban a en zual leh slide ban a, a slide a ban a en suk leh hiai lou. Hiai a en leu chin, Deuteronomy bung 6 tang 7na a tawpna ka hon tel a. Huai chu Pathian in a mite kiang ah, na lup lai bang uh, na tut lai bang uh, na pai lai bang uh, huchia kha na hilh ding uh ahi, chi'n a ana gen a. Hichibang a kihilh sawn hi, eite tawndan leh ana hi a sawtpi mahmah i pu i pate hi, a gen thoh a, ana kipia uh ahi. Kei bang in leng kana zui kha zek a, chi di hia ahihkeileh kana chiam kha zek man a. Nu leh pate khong in a lupna tunga tangthu te, khanglui tangthu te bang, la te bang, a hon na hilh ua. I theihte hi tuni tan bang a kithei a. Huai hi a hoih mahmah hi. Ahi a khua tuam dungzui, khua tuam dungzui leh mi a tuam dungzui in a, neu chikchik behlapna bang om a, paihkhenna bang om kha zek a, a kibang lou zekzek chu om sek ahi chih leng i theih ding in a deihhuai i sa hi. Tuni tak a i thupi pen hi lian lou lou bang sim mahleh, lapau toh kisai, pau upa leh paunak chih toh kisai hi, ei miten a biktak a Paite ten hi, a hun khop tak kinei ahihman in a, tuni in a, i theih ding a hoih khat hon behlap nawn leng, a vek sisip a theih seng ding leh ahi kei a. Huaiziak in a, tuni tak a ken a hunpi ka hon zat hang a, lapau tengteng thei vek, pau upa tengteng thei vek, ahihkeileh kah tam tengteng lou siam vek hiam, paunak tengteng thei suak vek chihna, hi tuan lou ka hihna hi, dotna bang leng, den lam chiah kidot chiang bang a leng, hong limited tak leh leng kitheih siam ding ahi, chih leng kei lam apat kon gen hi ahi. Awle, i sin lai taktak a lut ut ta ahihman in a, la khat en khe le i ut a, video ma khat en kha. Tuin a i kah ding a, a hong en zou hiam ana en le. Tuan a pupa khanggui zopna, han lungchiam sim thum khau bang sut ni, album bang dia lawm lou sim thute, i tin bek sang bang khua ni. Oi a nu bang duat sai late, oi dan ning e sim lou kum khua, in kua ha leng khang sawm khual nan, thai koi leu pi kia bang sun ni. Tuan a pupa tong le zam kemna, thai koi leu pi, la sian ni e, la sian ni e. Awle, tua i la ngaihkhiat kha a chiang diam a ka gen thei chiah kei a. Hileh leng YouTube a leng om ahihman in a, la chian ni e chih hi Google leh et theih ding ahihman in a. Bang hang a hiai hon khahkhia ka hi hiam i chih leh, i tanglai, i pupate hun lai a lakaih kichi ana om a, a tawpna lam a a kikoih a. Hileh leng, duhthusam chiah in a khangthakte'n kisa siam lou ahihman in a, recording a kibawl lai in leng duhthusam zou chiah kei a. Himahleh leng, a paidan tangpi i theihna ding a i gelh ahi a. I tawndante, i paute, i lapaute bang a manthat ding deihlouhna a ana kiphuak ahi chih hi hon lak ut a, hon kikhah ahi. Awle, a masa ding in a, khanglui late i chih hiam pupa late toh kisai kha i gen masa ding a. Upate in a, la i chih thu, thu i chih la ana chi mai ua. A dik mahmah a. Tanglai i pipute in a laigelh dan ana nei pah lou ahihman un a, a kipahnate uh bang, a dahnate uh bang, a lungzuannate uh bang, ahihkeileh nungak leh tangval a kingaihna thute uh bang la a gen in a ana sa ua. La ana kipaihtuah sek uh ahi. Khupching leh Ngambawm bang etsakna hoihtak ahi a, la a kipaihtuah, kidawngtuah ahi uh ahi. Ahi a, tuni a den a kon gen taksa mah bang in a, lapau tengteng pau bul a sut khia a, hih detdet vek lou ding i hihna hi, khenkhat hi ana theisiam ding leng i kichial thakthak hi ahi. Hiai a la, Paite te la khong, pupa la khong bangzah vel nei zou hi diam chih chiang in a, tun slide a lut suk leng huai a ana en kawm ding in a kon chial a. La 34 val bang ana kinei ahi chih hi a sut mite'n a ana sut khia uh ahi. La 34 val i neihte lak ah hi ka hon sim vek kei dia, hiai slide a om vek ahihman in a, i na en dia screen a kha. I zak ngeilouh khol louh la leh om dia, kei bang in leh ka sak theihlouh bul om ahi a. Huan a, a tangpi a i na zak deuhte ka hon gen maimai di. Behlapi, hiai bang a poimoh zen kon gen di. Behlapi hi beh khat hi a, lapi nei zoulou kichite hi behpi zoulou chih bang in leh ana om hial hi ahi. Huaiziak behlapi hi tu chiang in a, beh lapi theilou a tamzaw leh kita din ka gingta hi. Awle, a huai i theihlouh pen thu khat hileh, ham la bang om a, ham a giakte'n a sak deuh chilou, han la bang om a. Hiai han la i chih toh kisai lam chiah i gen chiang ding a. Huan a Khupching leh Ngambawm la chih bang a thang a. Huai bang hi i za kha ding a, MIL Paite a leh i tawi ziakin kha i thei ding ahi. Nauhoih la chih bang om a, ken leng nauhoih late khong kaihkhawmna in a, hiai a kha tualsuak naudonna late ka chi a. Naupangte kimawlna late toh naudon late hi ka na koih khawm a. Khapi aw hong kia, hong kia chihte khong, ka gal a singsat keuhkeuh kua na hia chihte khong hi i tanglai a i pu i pate naupangte kimawlna late ahi, ahi chih i gen lang ut ahi. Sannem la bang leh i za ngei ding ka gingta a. Sannem la bang chihna hiam chih den chiah i gen suk ding. Huan a tanu khakna la chih om a. Hiai a gen zek leh tulai in tanu khakna la a kisa mun mahmah mai a. Hileh i pu i pate tanu khakna la hi khollou tangpi in ka thei a. Westernized music, tumlam gamte hon zohna ziak a, la nalh pipi phuak a, a kaihte huchi zawng a sak hi a tamzaw a, tulai bang in a tanu khakna la chi leng kha lungsim a etsakna dia von deih chih la bang om maithei maw. Hileng i pu i pate tawndan a huai pen, a thu pen hoihlou chih lampang hilou in a, tanu khakna la chih bang ana hi nei tuam uh ahi. Thanghou Liandou late bang om a, ton la leh om a, den chiah i gen dia, zangta la leh om a, den chiah i gen ding a. Tuin a slide khat ah i lut suk nawn ding a. Huai mai in a, video khat a suak zou hiam i en khe di. Video. Ngalngam tutna. Tuni'n a hiai a na muh Ngalngam tutna kichi a, gen nop neih beh om a, huai tuh hiai lak a kua. Hiai Ngalngam tutna ahihleh, Aibulon gam a om ahi a, a khua tua khothak a satna ua pan in a, a kisuan sukna ua pan in a, a gamla khol kei a, minute 16 khong i pai leh leh tun thei a. Hiai mun ahi, a chiang zaw deuh a, i nute'n a YouTube ah Thaikawi Leelpi ah leng et theih ding ahi chih kha kon gen lang ding a. Hiai Ngalngam tutna mun kha suang, kawlbang a kuak kiukeu ahi a, a chil ngakna chih bang a om a. Lunglut huai pi ahi a, i pu pa thil khat ahih ziak in a, pilsiam hileh kepbit tuak mahmah ding in a, a gintak huai ka sa a, huaiziak in a, a video hon khah ka hi a. Awle, tangthu tampi nei a, khenkhatte gen bang hitaleh, dahpa tangthu bang, tangthu ngaihna huai pi ahi a, gulpi sam nei tangthu khong, screen ah tuin a en ta leng. Maw, huai late kha, khatvei bek in a en tou zual leh. Chivu tangthu bang leh kon koih a, bang ziak hiam i chih leh, ei a ding in a tangthu hong hita mai in a kha, kon gen tel himhim ahi. Tomi tangthu bang leh om a. Gulpi sam nei tangthu om a, keimi tui bang a tangpi in i thei a, huai bang hi lunglut huai mahmah. Khupching leh Ngambawm hi lehkhabu a leng zillai a tawi chiang i thei ding a, lengtang hoih leng i thei hi. Hiaite in a zillai hoih pipi nei ahihdan den chiang in a, ka hon gen lai ding ahi. Ngalngam tangthu den a i et. Penglam tangthu chih bang nuihzat huai pi. Penglam bang kha a dik a gen a kha bangchin i gen dia. Tinkal buk en hat te'n a nidang a supan di i gen bang deuh sia ahi a. A pil dan kha huai a huai sia, joker pil mahmah khat ahi a. Penglam tangthu bang kha ngaih mahmah. Kemtat pu bang leng zillai hoih tak ahi a, kiban ngohngoh mai uh maw. Thanghou Liandou chih bang, Unau Tangmai Tuhte chih khong, hiaite hi kinei tiltel a vekin kon gen kei ding a, hiaite hi. Ang zillai khong nei thei hiam chih hiam gen leng uthuai ka sa. Hiai a zillai lakkhiatte hi ken a ka hon kaikhawm tawm sim ahihman in a, nou muhdan toh leh a kibang vek kei maithei hilele, zillai hoih taktak nei ahihdan uh, i tangthute khong i ngaihnep louhna ding in a deihhuai ka sak ziak in kon gen di. Dahpa tangthu kichi bang kha mi tengteng suk lungkim sem hilou ahihdan, hiai ta dahpa tangthu in a hon hilh thei ve. Huan a pupate ngaihdan a kha hiai dahpa tangthu hoihtak a na ngaihkhiat a ahihleh, thil tengteng hong kipat dan kigen kha ve, thil tengteng kial i chi di. Etsakna dia, baibek tonel bang ziak a sana chih bang, maw. Baibek a kipak lou tel in chin a ton ni ua kha, goldawn ana lamlam leh siktal kha a toh, sunai chiang a, sik bo ding in a tonel kha, san tu tan a san chih bang te kha. Bang ziak a tangteu chi nal pelpel a, bang ziak a bui a mit neu ahia chih te loi maw, huai te loi bang leng hiai tangthu om kha hi. Lengtong hoih tangthu bang en ta leng, lengtong hoih bang a kha i zillai lak khiat theih khenkhat bang en ta leh. Ei mite kha mi leh mi phalak kihi lou singtang mi. Lengtong hoih bang kha a mel hoih khiat dan kha, a mu peuh in hoih a sak ahi a. A sam bang leng hoih mahmah, sau mahmah hi ding, a zial zial leh zang khat bang kha khut tum chia, a bem zial khe zou chih bang om maw. Huaiziak ei mite hi mi mel leh kuamah leng mi phalakte kihi lou ahi chih hon hilh thei a. Huan a, hiai a ka guante lut kha dei leh, sanggam pasalte'n a numeite hampha nei, sanggam pasalte'n a sanggam numeite hon kidual lou mahmah hi chih bang leng, huai a kha lak theih hi na thei hi. A leh, Khupching leh Ngambawm en nawn ta leh, Khupching leh Ngambawm tangthu a bang zillai i la khe thei dia leh. Hiai a kha itna thupi dan ahi pen mai phot ding a. Huan a, ken a ka helte lut ei leh, kuamah simmoh di omlou ahi. Khupching leh Ngambawm nu leh pa hong sih chiang a, sorry, Khupching nu leh pa in a Ngambawm nu leh pa hong sih chiang a kha, a thuchiam sau phawk lou a, hon simmoh maimah, tagah moh, hiai bang kha a hoihlou lam zillai i lak a, i pil louhna ding a hoih mahmah hi a. Huan a, Khupching leh Ngambawm tangthu a hi, theologian te'n a thei ding a, eschatology chih sih nung a hinkhua toh kisai bang leng a gen dan, hi mawk dan ei leh maw, i sih nung chiang a kha, hinkhua dang khat om lai, misi khua chih khong om lai dan kha. Huan a, Tenglam tangthu den kon gen ta, Sumpandi, Tingkal khong en simte a ding in a, theihsiam huai mahmah ding a, huai a bat luatna khat om a. Hilele hiai apat a zillai lak khiat theih chu, mihingte a hai ki omlou ahi, i ngaihdan a tuam ziak ana hi lel di hi ahi chih hi, hiai apan in a theih theih ahi. Etsakna dia, huai tel toh bang a deihlouh thu bang maw, pen kha min a ngaihdan huai hi ahi. Zillai hoihtak khat leh om thou ahi. Huan a, Thanghou leh Liandou thu bang a hi unau ki-it mahmah ding. Amau bang mintang kihawm ve ua leh maw leh a tangthu a kha. Huai bang hon sinsak hi. Huan a, zillai lak khiat theih dang khenkhat bang tuh, i tate bang chi zong teng in a gen thei leh, taisat mawk di hilou ahihdan kha a nu apan zil. A nu'n a taisat nung in a, a tate hong hausa in a, hong tong uh ei ve ua. Huai bang hi, i na khiat chiang in a, i tate bang genthei taka nawtsiat mawk hilou, ei mah in a, ei pi chin maw ei chihte bang zillai hoihtak hon pe thei in a, a mah thei. Tangthu toh kisai a i tawpna ding in a, unau Tangmaitute tanchin bang en ta leng, hiai bang leng zillai hoihtak ahi. A upa toh a naupa kal a unau ki-it dialdial a om om nek khawm ding ahihdan kha. A upa in a i tum aw, i tum, i tum chi a, tungtun a a va tum mang a. A pate a nute hong tun ua, a toh khiat ua, a lu a toh tap khak ua. Nek maimah a ngaih thu khong in chiang in a, unau kal bang a leng kituahlouhna om leh hi, siatna hong tung ding ahi chih bang zillai lak khe thei hi a. Hiaite kha very deep, chi zaw ta leh, thu mahmah zillai. I pu pa te'n a zillai ton gen khawm khol kei ua, tangthu in hon hilh thou mai uh chih thu in, zillai hoihtak tun kha ka hi chih hi, i gen nop dan hi ahi. Hiaite hi oral literature ahihna tak ahi a, a gelh toh hilou a thu mahmah a hon na gen sawnte uh kha. Lup ding kuan a, ihmut san zen khong a i ngaihte a phatuam mahmah hi ahi. Hiaite hi i kep bit ding ahi a, tu chiang in ahihleh khangthakte i pil zaw dawmdawm ta a, kep bit ding dan i thei a, a gelh theite'n i gelh a, huan a aw a khum khe theite'n a video a, a muh theih ding a kem khe theite'n bangzah hiam i kem khe ta. Tun a kipahhuai. Hinapi in a kisinsakna mun omlou ahihman in a, a la kaihte bang a i thei nawn kei a, a la thute bang i theih dan a kibang nawn kei a. Hiaite hi puah thak ding in a hoih mahmah chih hi i gen lang ut ahi. La lam toh kisai a, den a i ette lak a, late toh kisai en suk nawn leh uthuai sa a. Han la, huai hi slide a om ding a. A ban a slide te hon khen leu chin huai a kha la hong om ding ahi. I la masa ding in a han la i en ding a. Hiai a, han la i chih chiang in a bang chihna hi dia leh mipite'n a hon dawng thei na om hia? Han la. Naupang khat khong va dong mawk hi leh chu, han tung a la kisate khong, mi a kivui chiang a la kisate khong bang a hon dawng mai thei din ka gingta mawk ahi. Huai dan ahi zenzen kei a, hiai a han la kichi tuh mi hangsante la, mi hangsante la ahi chih hi i theih ding in a deihhuai i sa hi. Hiai bang late hi, mi hangsante'n a sak ahihman in a, sa man zou, gal man zoute sak ahi, chih i theih ding in a i deih ahi. Nidang lai a i pu i pa kha sa mat gal mat ahi ua, sa man zou loute bang a sih nung chiang ua kha sa nu in ana simmoh ahi chih ahi a. Huchibang a sa mante bang in a gamlak apat a sa a hon mat chiang un a khomual ah kha, tua hiai a i screen a i lahkhiat hanla sakdan hi a tuamtuam om ding a, hiai kha etsakna khat lel ahi. Hiai a, a sa matte uh tawi in a, a thau kha hon kap pek ua. Huai zoh chiang in a khozang in a za in a, awte za in a, thau gitte a za uh ahi. Huchibang a thau a hon git chiang in a khomual suah ana chi ahi, upate'n kha. Khomual apat etsakna ding a sa man ta. Khomual tung ka than e, zang tou maw, na za kha ngei chu maw, koikoi hiam a. A sa mat min bang gen khenkhatte'n, ka thang e, vompi ka man e, chi dan deuh. Ahi chet hilou in a, hichi dan deuh i chi di. Huchibang a ahihte uh kha hanla sa kichi ahi. Mi hangsan lou khong in a sa thei mawkmawk lou di tuh bang ahi. Awle, hichibangte hi hanla kichi ahi. I theih ding a hoih khat chu hanla kichi hi sa neu chikchikte, sakhite khong, sazaw chih khong, zawng chihte khong a mat chiang ua sa lou ahi. Sa lian vompi chih khong, saipi bang man le uh maw. Huchibang a thupite a kha a sak uh ahi. Dinosaur bang man le uh kha hanla thum vei bang sak dia hoih di dan ahi. Awle, huchibang sa liante chauh a kisa hi. A nihna slide a lut suk le, sannem la. Sannem la i chih chiang in a, deihtakna la, tulai a zawl la, zawl la i chihte ahi mai a. Ahi a, i theih ding a hoih khat chu zawl la kia kei a, zawl kal lou leh lawmta kal kingai lou mahmahte'n a phuah chih bang. Mi lungzuang mahmah in a gam ngaih la i chih pian a, a phuahte bang, lungngaihna late bang leng sannem la nuai a om thei. Sannem la leh chi tampi om a, hiai a khat i koih khia a, a kaih leh chi tuamtuam om ahi. Huan a hiai sannem la leh mun khat peuh a sak thei ei ve. Sa mat chiang chihte hilou in a maw. Khodou bawlna bang a, zu kholhna, zu kholh nekna mun khong bang a, huchi'n a ana sa tangpi uh ahi. Hiai a en le uchin, i aw sannem tual sung khat ah, nang toh zanglawi bang thang leng chi nge. Nang toh zanglawi bang thang leng chi nge. Besam puak siam, besam puak siam, phualgia bang ken zun leng chi nge. Hiai hi lapau zil kawmkawm dek hi na kha i en ding a. Bang genna ahi dia, sannem a chih bang hiam. A ngaihzawng, a deihtakpih na genna. Tual sung khat chih chu kho sung khat. Nang toh zanglawi bang a chih chiang a kha, a minthanna lawi bang thang khong a kichi a. Huaite nang toh kingai bang in a kithang khawm leh chi dan a, a duhthusam gen deuh a fantasy chi khat ahi deuh na om a. Besam puak siam, besam i chih chu sam chihna hi a. Sam hoihtak nei a, sam zun siam. Phualgia bang ken zun leng chi nge, a chi a. Hoihtak a, amah hi, amah toh kingai a om ding a ut thu ahi chi'n a tomkim in a la zual leh uthuai sa hi. Hiai hi sannem la a. I la thumna ding in a tonla i lut suk ding a. Tonla hi i pu pate i leh lou khou mi ahi na hi tangpi ua, sa a beng ua, sa leng a man uh ahi. I pu pate lou khohna a hong hausa, buh kham ding nei a, hong hausak mahmah chiang un a, a hong tong uh ahi. A hong ton chiang un a, a tong pen kha ton kichi hi ven, a hong ton chiang un a, tonla a hon sa uh ahi. Huaiziakin hiai la hi mi hausate la a chih theih ding a. Tuni a thangsuah puan i kisilhsak bang deuh a, huai ni khong a sak vongvong dia hoih hial ding hileh kilawm in a ka tehkhinna om mawkmawk a. Hileh tong kichi pen a tuam zek ahi. Mi hong hausak mahmah chiang a, a lopna chi mai ni theihsiamna ding in a, huai a hon bawl pen kha tong kichi ahi. Tonla pen huai hun kia a kisa hi ve. Tonla pen lungzuan man khosakte hilou. Mi tong zou khat, mi hausa mahmah khat in a, niang leh tai a, khosung mite vak a a om, Thanghou Liandou bang hong hausak tak a hong tong uh maw. Huchibang a tong zou mite'n a ahi uai, dahpa bang leng hong hausa in chin hong tong ahi chu maw. Huchi dan a hausak hun chia a tong, hon tong un chin huai hun chia tong, tonla hon sa uh ahi chi i gen ut a. Sing lek e, ging lek e, zang sawm sial ki ging lek e. A sial kite khong uh zan chiang a, a long khong sing a kibawl sek tangpi hia maw, huaite khong leh gingte khong. sial khong a hausakna tehna khat uh bang hia i chiang a tam lou mahmah leh hi kha dia hi. Hei lep e, hei lep e, zangleng phualmul, hei lep lep e. Maw, phualmul va phualmul. Awle, a ban ah i pai suk nawn ding a, zangtala. Hon dawng man i om deuh, zangtala bang chihna hi dia leh. Hong participate, na hong participate theihna diu, hong tel theihna diu dan a kon chih chu ahi a. Zangtala hon dawng man om lou i hih leh, i gen suk pah zungzung ding a. I pu pate a tangpi a hi tanggam a teng ei ve. Huaiziak a tanggam a teng loute chu ei mi hilou zaw deuh, melma leh melma et zaw deuh uh ahi. Huaiziak zang a teng mite toh kisai a phuahnate uh hi zangtala ana kichi ahi chih hi, a hon hilh dan uh ahi. Huai a, Kalaymyo lam a phaizang lam khong va zin le uchin, unaute toh na houlim chiang a, huai lam a mualte chin a dong le chun huai lam kha Khamtung gam hita hi, ei Zomite ahi, Zogam ahi, tanglam ahi, a chi ua, tangsang lam. Kei pate khong bang in leng, vaigam khong a va zin a, tangsang na lam Himalaya tangbul lam a va om khak chiang a, a gam vot dan leh a tangsan dan gen chiang Zo mahmah hi a chi ua. Huchi lam a tengte i hi a. Huaiziak in a, a zang lam a omte la phuah chiang in a zangtala bang a na kichi tangpi hi ahi. Hiai hi khodouna mun bang, sa aina bung bang, tonna la, tonna mun khong, insian bawlna khong, zupi sabi gohna khong a leng sak thei ahi a, mun a sak theihna mun di tam ahi. Ka von tem bang na deih leh aw, zangta va man ta ve aw. Ka ta, hiai a la phuaktu, a la satu i chi hiam khat in tanu nei hi mel ahi. Tanu bang leh khat kia hi chi khol lou vet thu i et leh. Ka von tem bang na deih leh aw, zangta va man ta ve aw. Huai a, sa leh gal a kimat nai chiang a maw. Zangta na mat zoh chiang in e, na deih bel, na deih pen a chihna hi. Pai a kua aw, chi ve. A tate lak a deih pen ka kilak hiau di, chi a phalna kha mu hi di dan e. Maw. Huaiziak in a hiai la bang hi, i tawn dan toh leh kisai kha lua hi maw. Huaiziak in a, i tel ahi. Zangtala leh dang tampi om dia hi. Om ahi, om ding hilou in a, om ahi. Hiai hi la lam toh kisai hi leh, lapau lam a i en dia. Lapau hi a tangpi a gen in a, bangchin i gen dia. Lapau kha, pau tangpi toh kilehbulh a zat a om ahi. Ahihhangin lapau tengteng pau kilehbulh chihna hilou ahi. Sisan bang sansi a chi ua. Vahui bang huiva chi ua, tui bang siktui. Maw. Ahi a, en a lapau a i zatte i unau, pau dang zaw deuh. Zosuante lak a, khenkhatte'n kha, lapau ana zang khol lou. A kholai pau hi thou om ahi. Etsakna dia, laikhun, zalkhun i chih khong hi, i pau kinaihpihte, unaute a dia kha, lupna gen ana hi veve maw. Huchibang kha chu om tham ahi. La bang ziak ana zang uh hiam i chih leh, a hem genna ahih ziakin kha, ana hoih mahmah hi ve. Tangtak a va gen gogou dia kilawm lou. Tuna slide a i lut suk nawn ding a. Etsakna dia hem gen a siam dan uh Khupching leh Ngambawm a. Khupching in kha, a lawipa, a ngaihzawngpa, Ngambawm toh kiten bang leh ut thou hi dia hi. Ka tun va bia aw, ka zua va bia aw, khokhal tui bang kei hong la ve aw, a chi a. Hiai lapau lou a gen bang leh nak khol lou de bang leh. Ka nu leh ka pa va houpih inla, kei hong gu ve. I kiteng kei dia, chi suk lawlaw di bang ei ve maw. Ngambawm in kha, lapau man dawn chiang na la nalh lai chu. Na tun la biang e, na zua la biang e. Khokhal tui bang lakna nai lou e. Ei pau a tua kholai pau kha gen di leh. Na nu leh pa houpih ma tham ing e. Nang toh i kiten thei de ne nai sai kei chi suk mai di leh kilawm maw. Tak kol kol khol lou ei maw. Huaiziak a la bang nalh mahmah maw. Khokhal tui bang a chih chiang bang. I gam sung a, kholum khovot kikhek dungzui a khokhal lai. A tui haksa lua chu huaiziak a Khupching bang leh khokhal tui bang kei hong lai na chihna. Tui haksa lai a, haksa tak a kitawi hi a. Huchibang deuh a, baihlam la lou ding ahi chih bang leh nu leh pa, a va helna, baihlam la lou ding ahi chih bang leng thei pha. Tuak ahi chi nuam, sim a hiai bang i tel chitchiat ahi maw. Awle, la himhim hi ngaihtuah leh. La thu hoihtak mai a, gen a zat ahih chiangin a, a zak a nem deuh a. Huan a, a ngaihdan leng a nuam zaw deuh ahi maw. Huaiziakin a hiaite bang hi, zom thei leh huai deuh chihna mah hi. Awle, slide khat ah i lut nawn ding a. Hiai kha, a nen mah deuh e bang genna din na ngaihtuah himhim uh. Second bangzah hiam. Zangkhen kawl chiang ka tawi siam a, Ka min in Zangtual Ban e. Vaimang tunnun heh hon nepna tun aw. Lia le tang bang e. Lia le tang chi bangbang chihna chi. Ka nak thei e nungak tangval chihna ahi ve chi pah ding a i kiging tai. Hilele hiai a la pau, la phuaktu in a gen nop dan om mai chu. La phuaktu kha Pu Pumzakham. Phamta Pu Pumzakham ahi a. Aman a hiai a, a gen hi, hichi dan ahi zaw a. Sorkar, vaihawmtute, sapte, a biak siam, a va hou siam, a lungtun dan uh a hih siam ziak uh kha, kipahman sang hi chi tuak ei ve. Hiai a kha Vaimang tunnu a chi a, Vaimang ei chu, ukpite, kumpite khong, thuneitute Vaimang i chi ahi a. Hileleng tunnu a chih in a Vaimang, uktu numei chi chiang in a British te hun lai a la phuah ahih toh kiton in a Queen Victoria bang ahi kei mai ding maw, ahi mai kei ding maw chi ahi a. Huaiziak a kha, British sapte vaihawmtu kumpinu hi ahihman a kha Vaimang tunnu, tunnu ana chi ahi a. Aman a, a hon nepna, hon pahtawina kha lia le tang bang e chi in, huai a thilpiak lia le tang bang e chi ahi a. Hiai a, a gen hi, la pau siamte'n a gen dan un a, thau luka, maw, single barrel hilou, double barrel i chi. Thau lawng nih neite a genna a nei dan ei ve. Huaiziak a hiai a kha, a kipahman ding a, a pilsiamna, a pahtakhuaina, kipahpih etchanna ding a, kumpinu apan a kha thilpiak ngai chin. Huai thau lawng nih, lawng khat nei chih leh thil haksa pi ahi i pu pate hun lai a. Lawng nih a piak kha, nak kipah lua in a la a hon gelh hi a, ahi chi tuak hi ahi, hiai bang hi, nalh mahmah hi. Ole. La pau zat siam a nalh mahmah dan khat i en nawn di, slide khat ah lut suk nawn aw. Slide khat ah lut suk nawn le. Khupching leh Ngambawm la ah i lut ding a. Khupching kha hong si ta. Ngambawm kha Khupching nuai in a hon zaw lut pian nawn ta. Huchi chiang a Khupching in a sanggam numei khat nei hi chi tuak ahi Sialching kha. Huchi chiang a kha a nu kiang, a tanu nu la dam nawnlou chiang Ngambawm kiang a kha zol bawl ta hi chu. Huchi chiang a Ngambawm in nem tak mai a kha, awl chik a kha, a nawhna la hiai bang a gen ei ve. A u la ngai ing, a nau la ngai ing, a milai pen ka ngaih hi. Dawng siam ka sa mahmah mai a, nou a huchiin na ngaihtuah ngei ding ua mah. A u leh ngai, a nau leh ngai, unau numei nih ngai, a lai pen ngai chi chi chiat chu. Khat zaw sam ka lunglutna om nawnlou, a u la si khin ta, a nau la ken ana ngai et khalou. Ei khong hi leh chu. Huai a u leh non piak lou, a nau leh deih tuan khang chih suk mai dia hoih leh kilou. Leh la pau a nalh tak hon gen chiang kha a zate a ding a leh. A gen nop la gen kha thou hi si a. Hichia nalh tak a koih khiat a om maw le. Hiai hi, thupi i sak dan i gen nopna, hiai la i va lak ahi. Huaiziak la pau bang zang siam leh hi, hoih mahmah ding in a gintakhuai ahi. Ole i late uh a manphat dan gen kawmkawm i hih lai in a tamlou gen pet tou lai le. Hiai i late uh hoihtakin sut le uchin thil tampi i pu pate hun a toh kisai bang thei di ve. Etsakna dia tuna la bangzah hiam i en suk lai ding a. Hiai tua la i mai zek a i hon et dite ahi. Sih nung thu toh kisai a gindante uh bang leh kimu mawk ei ve. Tuna slide a lut suk le maw. Hiai sih nung lam dinmun ahi. Ngulkhai in a nu a sih lai a a phuah. Lengvan tuang lam na zuih chiangin, vuisai liandai nawksak aw. Ziat leh vei a na lauh leh kam kei gawl chiangin, phut aw, chi ve. Hiai bang a meaning dia na ngaihtuah le uchin la kizilna dan in a, lengvan van lampi zuan a na pai chiang, si tai chia upat uh, i pi pute'n a mi a sih chiang a kha, misi khua lam zuan a pai keuhkeuh chi dan. Huai bang leh lampi kha haksa chi. Khupching leh Ngambawm tangthu en le uchin, sangak in a, ka pi omna khong a, nou mihingte pai zoh vual di hilou ahi. Cancel a ka hi haksa pe a chih kha na thei ding ka gingta hi. Huchibang lak ahihman in a, lengvan tuang lam a na pai chiang a i u pu pate'n kha, i sih nung chiang i kha lam a na pai keuhkeuh misi khua zuan a na pai. A ziak chu ei kha i tawn dan hi mi khualzin mi ki in chin, khe kho pai mi chu i khate bang leh huchi dia na koih uh, ana hi maimah dan ahi a. A dik leh a diklou lam gen dek hilou in a, ana muh dan uh ahi a. Huan a lampi a pai chiang ua kha sahnu in a, a hatlou deuhte bang, a khal kal uh, mai ni naupang neu i om kha dia, i hah gen lou kei dia. Ana sawksak ahi, a zahmoh uh khong chi ahi ua leh maw. Huaiziak a kha, huchibang a omlouhna ding in a hiai kha a nu bang, numei bang lohching tak a, cham deuh a pai theihna dia vui sai lian dai nawksak inla chi a. Ziat leh veivei leh tak a, kam kei kha, sahangte kha, gawl chiang dai bang ki umsak inla pai in chi dan e. Vualzou tak a pai di. Huchia pai chiang ua kha, bang om ding hiam chih chiang a, lamzang tak a pai di, sa nu in ana subuai lou di chihna hi. I slide kha a ban om tuk lai a. Hiai a, a dang khat en nawn leng, misi sate a dia la kiphuak khat hi in a theih theih a. Hiai bang hi i et leh lunglut huaipi hi ei ve. I sim di. Ka nu ngai ing, ka pa ngai ing, hingkhemte khua ngai ing. Chi maw, hingkhemte khua ngai ing. Hingkhemte khua na ngaih leh aw, lungmuang dam tui fawn ve aw. Phamlou lengvan tuang lam zuite'n, lengvan tuang lam a ka lai a lungmuan dam tui vung chi e. Lungmuan dam tui a vung zongin, hon dawn lou aw, von aw, sul hong hei ve aw. Mi hong sih chiang a, hing thak thei leh i deih mahmah ei voi maw leh. Ka nu ngai ing, ka pa ngai ing, hingkhemte khua ngai ing, hingkhemte chi a hiai a, hingkhemte chi hi, misi sate'n a ei mi a hing laite, a hingkhemkhem hon chi ua hi, chi dan ei ve maw, hingkhemte hon chi ua hi chi kha, upate gin ahi. Ei kha hing taktak i kisak lai, amau kha hingkhemkhemte hon chi leh tak ana hi zaw dan ei ve ua. Hichibangte khua ngai ing na chi leh, a omzia bel dam ut lai ing, hing ut lai ing na chi leh, huai a, lampi a, Lamka a, lungmuan dam tui om ding, pu pate'n kha lungmuan dam tui om ding, a kiang a kha pak chi khat om di, hoihlou pak, chin chin, huai hoihlou pak la di, a bil tung a koih ding in, huai lungmuan dam tui dawn leh kha, khovel himhim ngaihna om nawn lou, misi khua lam zuan a lungmuan tak a pai di chi hi zen huai. Huai chiang a kha, huai hon dawn kei inla, leitung a dam laite hon it hon ngai na hih leh, koute toh khosa kum lai na hih leh, huai lungmuan dam tui hon dawn kei la hong kik lai in. Chi e, eschatology ei chu hiai bang leh maw. Lo lunglut huai ei, a det det in a gen vek man khol kei chi. Hia. Huaiziak hiai la thu bang kha, i pu pate'n bangchibang gimna nei in a sih nung hinkhua maw chi kha. Christianity ana pom ma pek uh hi napi a kha, tunung hinkhua. Saupi, Thanghou Liandou, lou zen, Khupching leh Ngambawm kia lou a leh a la bang ana nei uh, ana hi mawk dan hi a i chi, hiai a i thei dan hi. Aw le, hiai teng khong tuni a gen ding a i kisak ahihman in a, program i tut a, hiai session khatna pen. Misi sate'n a eite, hingkhemte hong chi ua hi, a hingkhem, a hinglem kineihte chihna hi. Lungmuan dam tui kichi hi, misi khua zuan a paina ua kha, pial lui om chin ua Lamka thuam om, misi khua pai chihna bang, Lamka thuam a kha, lungmuan dam tui om. Huai tui a dawn ua, hoihlou pak a bil tung ua koihna na nau leh chu, hing thak nawn lou ahi. Huan a, hiai a, phamlou lengvan tuang lam zuite a chih bang hi, si khe nailou, van va kah zualte. Maw, si van kah i chihte a genna, hi chi tuak a hi, tak a i ngaihtuah leh kha. Van kah i chih i pu pate gen ve ua lou. I gen te sate bang in leh, gen mawk kei lou maw, van kah. Kha. I Laisiangthou leh Paul a bang leng paradise bang va mu maw, huchibang deuh na. I gindante uh hi, i pu pate gindan bang kha leh lamdang pi mai. I pu pate bang kha van kah, hing van kah, van kah chih khong ana om chia, si bup chih mai ni theihsiamna ding a om chia kha. A pute khong va mu un a, a lukham khong a puandum khong va koih, hiai kha ka pu hon na puaksak in chi'n, a zu bang zu duh mi ahihleh, hiai zu kha na puaksak in chi maite hi un chin. Huaiziak si nung gin si hoihtak ana nei uh hi chih kha a muh theih a, hiai zah hong toh hi, i hun masa zou leh i chi a. Kei kong pau zulzul a, i vek a, kidawngtuahna din hun zang ka chih ziak a. Tuin a, i hun, i hon makaihtu khut ah i pe kik ahi. Sinsakna hon neihsak heutupa tungah kipahthu i gen a. First session hiai tan in i zou ding ua, tuin a 10 minutes break i na nei nawn ding ua. Hiai sung in a Google Form tungtawn in a quiz questions heutute'n a hon kha khe nawn ding ua. Kuapeuhmah in a hiai break hun sung in a 10 minutes sung in a ana fill up sak ding in a i kingen ahi. 10 minutes a bei tak toh kiton in a session 2 pat lam in a manoh ding ua. Heutupa'n a i session 2 a a hon la ngal ding in a amah i chial ding. Ale, session nihna pan thei ni om a, kuapeuhmah houlim nawn thei ding a i om man a kipahhuai i sa hi. Ale, i session nihna hi a thupi tuam lua hilou in a kibang mah in a paisuk lei chi a. I thupi i mangngilh kha ding a, Paite oral literary forms ahi, chi kha thei le. Huaiziakin a grammar bang et ahi kei ding a, i pau, i hamte ahi, a grammar lam ana en detdet lou phot ding, ni mi paisa te toh hong kibang lou zek ding ahi chi. Reminder khatvei thak ka hon bawl ahi. Ole, i pan tou ahi ding a, i slide pen kha dong nai kei phot le maw. Ole, i pau leh lapaute banah pau upate leh pau nakte a manphat dan en le i chi a. Hiaite banah a tel kha ding kha, a tam chih bang leh hong hi ding ahi, chih leng i gen masa ahi. I pu i pate'n a taksa mahmah ua na thil tuahte ua panin a paunak thupil kha ana gen ua. Huaiziakin a tangpi in a paunak zatte uh hi a dik ahi. A taksa mahmah uh, amau mahmahte in ana tuah tou detdet uh, mite a a sim uh hilou in a, mite a a va muh uh hilou in a, amau khosung mahmah a, amau taksa tung mahmah khawng a a tuah ngoihngoihte uh, huaite pansan a gen uh ahihmanin hi a paunakte uh a gil a, a dik leh a dik diak i chi ahi. Kinthoh bang hileh ei toh kituak hetlou bang om thei maw, huchih lai amau a te hi a taktak ahi, gil ahi chih hi i gen lang ut diak ahi. Huan a pau upate hi khente'n a bangchin a gen diam a, tu chiangin leng upa lou nailou i sak khenkhat bang leng pau upa laka heltel theih ding a kilawm bang leh om ta a. Huaite bang leng i min loh khak tak leh hi, min loh khak kei leh leh hi. Tuin a huai lam en suk lei chei. Pau leh lapau, pau toh lapau tungtang i patna dingin a, kum 2022 a ka laibu bawl khat ah pau zat dan en le ka ut a. Liannu leh Lianpu kichi hi kum 2022 in a ka na bawl a. Huai ka hon khah khiat nungin a mi khenkhatte deihsaktute'n a, Liannu leh Lianpu na chi mawk a, Lianpu leh Liannu chih di ei voi bang hon chi ua, bang ziak a chi lou na hiam chih bang hon dong la om a. Ken ka dawnna ahihleh, i tawndante, i pau zat dante kep bit ut ka hih ziak a, Liannu leh Lianpu ka chih mah hi. Ka bawl dek tungin leh ka ngaihtuah detdet a, Lianpu leh Liannu chi ding maw, Liannu leh Lianpu chi ding maw chih ngaihtuah in, huai nung a kha Liannu leh Lianpu chih mah i tawndan, i pau zat dan toh kituak zaw ahi chia, huai mah ka zat ahi chi'n a ka dawng ahi. Ya, gen chetna i en suk di slide ah. Ei Paite hi a tangpi in a, a hatlou zawte leh a neu zawte bang hehpihna, awlmohna i om a. Amaute kha a hatlou zawte bang, a neu zawte bang duat takin a i min loh masa sek ahi. Etsakna dingin a, a neu a lian, a neu apan a lian a gen masa lou maw. Nu leh pa, numei a gen, pa a gen masa lou maw. Tu leh ta, ta te bang kha ama a ding a, ama ta hi a, a tute bang ziak apan chih chiangin a, a tu i chih chiang ama direct, ama apan a, a ta hi chet lou, a tate ta hi ta, gen masak a om. I chih chiangin a, ana hatlou zaw deuh i chi hiam a, a tuantual zaw deuh bang a leh gilak theih, huchibangte hi gen masak a, hehpihna piak masak a om ahi. Pitek putek i chihte bang, pi leh pute bang, numei pasal a khen chia a mei a pa i chihte bang, Khupching leh Ngambawm bang ana kichi, Neinou leh Tomi kichi, numei a kipan maw. Huaiziak a hiai i pau paizia ahi chih kha theih ding. Hon gen sau zual leh, tunglam gamte khawng in a Mister and Missus a chi ua. Hileh ei tawndan tak a gen di leh chu Missus and Mister. chih bang hong dik zaw di bang maw. Tumlam gam te leh sappau khong a leh chu a nih tuak in a kizang kop thou a, khente bang a kisel zen ua. A bang a bang in kiselna di om kei a. Ei lawi tawndan zui a i gelh di chu leh, i chih leh chu numei bang makasak leh maw. Huai bang hong kilawm zaw di. A bang ahi. Huai i pau zat a manphat dan, a mawkna kizang hilou, gen neipi ahih dan bang leh hiai in kawk kha pha in ka thei hi. La lam ah en lai leng tuni chiang in a Pathian late bang hi la pau tel lou in a i phuak geugeu a. A sia i chi kei, a diklou i chi kei, a hoih. Himahleh leng, la pau zang zaw deuh in hih leh, a hon lawng khak dan, a hon khoih khak dan bang a tuam zaw deuh deuh chih bang. Huai ban ah i pu pa pau, ahihkeileh i la pau te hitaleh, kepbitna hoihtak hong hi diam chih na maw. I la phuaktute mohsa hilou in a, amau ah tualpau deuh i chi hiam a la pau khollou a, a phuahna ziak uh hoih pipi om ding a, etsakna ding in a, a neu a lian in i theih vek ding a, la pau zat lou chih bang, biakna ding in a poimoh mahmah hi kha ding ahi. Huchi lailai in a, la pau mah zang in a phuak thei hileh, a hoih sem diam i chih thu, i gen chih thu ahi, kua mohsakna hilou in a. La pau lou a kiphuak teng leng, a diklou pumlum, a diklou pumlum hilou ahi. Himahleh la pau nei mite in a hi, mi khenkhatte sapte bang la pau lua chia tuam lua neilou phial khop. Chi leng gen khial i hi diam a. Wordsworth chihte khong, poem hoih taktak gelhte khong i et chiang in a, theih lah luat di omlou hileh kilawm a bat hun om a. Ei a te bang ahihleh, sappau a leh leh ding a leh zoh vual lou tuk a thuk bang om ahi. Tua in a leh i en ding a, Pathian late bang leh, la pau diktak a na phuah uleh kha, a hon lawng dan tuam in chin. A nem leh nem i chi hiam a, a nop dan khat, a hon hih dan khat om a bang ahi. En leh, tuna hiai screen ah. Mihing bang a tel hiam chih bang, la pau zang a phuah ahi a, Pu H Chinlang ahi. Ei khong sap gam va pai leng, na late uh hon sa di chih chiang a, amau la i phuah hilou, i lehkhiatte khong bang va sak khak baihlam ding ahih lai in a, ei pu pa la kaih bang, ahihkeileh ei pu pa la pau ngoihngoih zang a kiphuakte bang, ei a taktak hi zaw ahi chih gen utna ahi a. Mihing bang a tel hiam Thianmang, na ta thangvan nusia'n non sawl, na itna thuk, na itna sang Thianmang. Mihing pilna lung in gelmawng maw, gelmawng e, gelmawng e, gelmawng. Mihing leh na itna sim thu. Mihing pilna lung in gelmawng. Thianmang lau khan lai lung ah hon ze gel hen, chi a. Hiaite bang hi, a la hi a hoihna bei theilou ahi maw, nuam mahmah hi. La khenkhat hi tualpau leh zen a hong kiphuakte bang, a than hun in thang hut mahleh sawt daihlou chih bang om thei maw. I chih nopna hi tu chiang in a, zawl la leh gamngaih la leng la luite bang i zong kik ta a, kipahhuai mahmah. A thak a leng phuak thei tam sem i om ding deihhuai ahi. Hiai i la am next slide ah leng i en suk zel dia. Nou ana sim un la, ken a gen dingte a ban kon gen dia. I late khempeuh la pau zang a phuah hitaleh maw, a la thu bang leh nem ding, bun zaw ding, a hon dawt dan, a hon lawn dan tuam zaw ding. Huai kawmkal ah i tawn dante leh i la paute kepbitna hoihtak hi ding ahi chih i gen tuantuan ut hi ahi. Huaiziakin a khangthak la phuak dingte leng i la pau mah zang a phuah theih dan bang i neih theih leh hi a hoih de aw chih ahi, hiai hi a hoih diam chih thu ahi. Aw leh la khat en suk ni. I late toh hi ei kisaikhakna, i la paute toh bang kinei mahmah hi dan kha tua next slide ah kha i en ding ahi. Pu Thualchin in a, a zi a phuahna. Sen angkawi aw, phual ngou nou aw, lungdeih a zingzin sang e, zingzin hilou ka ang lai pan len heisa tual ah kia e, chi bang. Hiai khong mah sappau in a va let dek leng, a equivalent, a kituahpih chu om kha in te hi leleng, a hihna tak bun a lehkhiat chu om theilou di, pau dang hi mem leh, hi thou mah lele, ei la paute bang hi diak in a ka gingta hi. Sen angkawi a zi a genna hi a, phual ngou nou a chih hi, vaphual bel ngou tangpi ven nou, hiai leh zi mah genna, a it luat uh a genna, a hawmthawh dan uh a genna uh ahi a. Lungdeih a zingzin sang e maw, zingzin chih kia bang leng sut leh sut theih di ahi a. Tulai khong chu Aizawl hoh di, Nitaklam dak 3 dak 4 a kipan chih khong a baihlam ahi ven. Nidang i pu pate hun lai a nitaklam khualzin chih khong la lauhuai mai ve maw le. Zingkal baihtak khong kipat, zingkal a kipat chih bang. Zingzin ana chi na mah un chin. Mawl chik a gen a. Hiai a Hiangtam Lamka leh Zenhang Lamka kikawmtuahna kal bang nidang a gam na hi chi ve maw. Gammang hi a kal a kha, gamsa chi tuamtuam bang om. A mawk a leh hau tou lou mah kikawmtuah bang leh lauhuai simsim chih dan hi te leh ve gammang a nuai bang, mial ngei ngoi mai chi zen uh chu. Tu chiang a khangthakte kia gen leh nak gintak lou lou di uh maw. Hileleng huai hun lai a kha huchibang ahi a. Khualzin kichi a genna uh e zingzin huai i va gen sau kha zek chih thu ahi a. I lehkhiat dan diklou om leh lah, i kihilh ding a. Zingzin hilou. Huai ka ngaih nou, ka zi it tak kha. A zin bang a ka na ngaih leh ana hilou ahi. Ka lenheisa kha tual a kia hi. Chia lenheisa i chih chu luaileng. Luaileng i chih tuh, heisa pak i chih zen hiam a, singkung khong a om pak nalh tak luaileng. Huaite hi leitual a hong kesuk. Huai na etsak ahihleh, a sih a genna ahi a. Huaiziak in a i la phuaktu in kha a zi it mahmah mai a. Khualzin maimai hi zaw leh chih bang. Khualzinte bel hong kik zel, hong tung kik zel ahih chiang a kha. A la phuah in kha. Ei lawi tawn dan leh, i na chin dan leh, nidang lai a i na khosak dan kha sukha pha hilou hiam chi. I la pau khenkhatte gen lang lai leh, etsakna te git bang hong chih bang. Git bang. Git bang hong i chih chiang a kha, git ta, nidang lai a kha, lou khong kibawl a, buh khong hong vui chiang a, git ta ten hong nei chia, huaite kihong ei voi, git bang hong maw. Huai a, i nek zonna bang hon kawk kha phai chi maw. Mawk phuah hilou, etsak nei kituahpih ding nei a phuah ahih dan khong om. Huan a, mu bang ngai, mu bang ngai, mu bang ngai. Khente'n a mu bang ngai chia, kei mahmah in leng mu bang ngai ka chi kha baihlam mahmah. Mu bang sung mu a tawng sung nung penpen lungtang tawng a pan a, mai khong phel khap leh chia sung mu om huai dan deuh genna hi dia hi chih bang. I tehkhin chiang a kha, thu mahmah maw a gen nop kha diak a kha. Hiai musi lengte khong lou, vanlai a lengte khong gen hi chilou mah ahi, mu bang ngai maw. A sung tawng a, a lungtang tawng a pat a, a ngaihna mu bang ngai. Chih bang. Ahihkeileh sam bang zal, sam bang zal bang i chi sek a. Hiai bang leng, i sam bang a zal chih dan hi chi khollou ahi maw i ngaihtuah leh kha. Thampi bang kha lum henhon mai nidang lai kha. Gulpi khong bang leh na lian thei mahmah hi dia chu. Gamvakte'n a sing luangsa zuihzuih leh a mong a kha. A mit dan deuh mai sing luang zui inla, mit a nei mawk a chia teipi zum a dawt tha leh kising in chin a gulpi kha, gulpi lian tak tung a na om. Gulpi hoihtak a lian kualte bang kha, sial tal kual bang zaw ei chi ei ve huai maw henhon a kha. Huaiziak a nidang a pu pate'n a sam bang zal ana chihna uh bang ahi mai diam chih bang i ngaihtuah chiang in a, i thil mit a muh mahmah uh, ana lawn khak uh, ana khoih khakte na tan uh, huaite pansan dede la la pau khong ana bawl uh ahihna hi gil mahmah sak in a om a, hiaite hi ka hon tel khe cheuh hi ahi. Awle, khat ah i lut nawn ding a, la lam huai zah hita leh pau upa khenkhat en suk le. Pau upa maw. Pau upa leh tam khop kinei in chin, a dictionary bang a bawl leh ki om ahihna hi, tuni'n a vek sisip in a leh, kei tel in a, a bawltute leh hi zaw mah maithei, pai hat se vek khollou, hinapi a, poimoh sak dia khenkhatte, tuni tak a dia kituak ding i chihte hi, en khawm leh uthuai sa a, pau upa khenkhat kha. Hiai a i tak khiat a, en leh chin a kau pau, maw, a kau pau. Upate khong kha, dawi leh kau mah toh na kisai huai chiang a. Bang a, kau keite bang kha, a keitu pen pau a pau maw. Koi lam hiamte bang, vaite bang kha, ei lam pau a pau, huthun mai a chih khong nidang in a om ahi. Huchibang dan deuh a. Hiai a gen nop tak chu midangte thu zoh sa a pau maw, kau in mi a keih nung chiang a huai a. A kau keitute pau a pau bang a gen bang deuh sim ua, huai pat a la khia, a tuah thilte huai pat la khia kha. Hiai pau upa khat hong piang aw. Nang leh a kau pau na bang, a kau pau nei ve maw, a chih ngeingei leh bang. thil na gen zalzal na, nang khua ka pan lei kholai hia, mi hon thumopsa gen hi lel lou na maw, mi thu zohsa, a chih dan maw. Inntek pa bang e, phan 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 zel a zi gen teng, innsung a gen teng va gen khia na hi phing chih dan deuh maw. Huchi dan a, a kau pau. Ang ni tet, hiai bang kha i tuailai khangthakte dong phut le, hiai, MIL Paite khong leh om din chu ka gingta thou a. Ang ni tet chih chiang bang chia. Nungak khat in tangval khat in nungak khat a melh rauh genna di khong hi leh kilawm. Huaiziak a kha khenkhatte'n kha huai chihna sa bang leh om din ka gingta. Pu Zokhol chiang a a pu in a tute a thoihna, a thoihna chih chu suk lungkimna maw. Huai ding a thilpiak huai genna hi. Chih bang. Kimelh raurau chih khong na let mawk kha lou de exam na khong ang pai leh maw. MIL subject a kha. Khupching leh Ngambawm a ki ak ni tet uh chih mawk di hi khol lou di dan ahi. Huan a bo dawn. Ei lam a chu a bo teng i la, a dawn lam pen i la nawn khol kei a bo, a khiatna meaning tuampi toh i zang ta. Bo dawn i chih chiang chu mi dawng bing gaih maw, bing dawn gaih. Min bang hiam kata leh dawng bing gaih. Huaite genna hia, bo dawn. Hiai bang leng pau a, ahi dungzui in a kholai bang a chu kiza vang mahmah ta maw, tua i et teng thum lel bang leh. Huan a bullup. Hiai bullup bang leng hi ka pate vual thei dia ka muan sin bangzah hiam ka dol leh a meaning bang a thei mial nawn kei. Hichi dan deuh kinei hia a chi bang om a. Kinei zaw bang ve a chi bang leh om a. Mang mahmah ding a bat tak ziakin kon koih khia. Bullup i chih chu zal bawl. Ahihkeileh thu bulkalh genna hi. Chih ahi. I gen nop kha. Huaiziak bullup i chih meaning kha zal bawl. Thu bulkalh chihna hi a. YouTube channel ka bawl dek tung lai in a leng hiai zal bawl ei lak a dia monetized chih bang leh na mai lou chia kha zal bawl kisai nga bullup ti kha ka zat sawm leh. Mi non dongdong in te a meaning chi nga ka zat lou ahi a, tunung chia poimoh leh zat moh chihna tu hilou in a bullup chih bang kha pau hoih hun tawk thou ahi. A ban a en tou leh. Dualdak, kizen lah, nasep a mi pha lah. Hiai bang ei lak a kha, na fel kei lua chih kha i hah zat ta mai a maw. Kizen, zatna di mun bang a fel, chih in a hon khe khe zou sim ta. Huaiziak a kha dualdak chih bang kha kiza mun nawn khol lou. Tuailai khangthakte bang dong leh, a theilou om phut thei diam chih bang ngaihtuahna om mawkmawk ahi. Huan a puktaw chih bang, puktaw chih khong hi, tua kon telkhiatte hi a tangpi a kei tan in leng ka na zak khakte ahih ziak a kha, ka hon lui khiat deuh ahi. Puktaw, puktaw chih chu nek ding neihlouh ziak a khodang khong a an zong a va kuan, huaite genna hi. Kial chiang bang in a kithang diak a, mi khua nek ding va zong maw. Huchibangte kha puktaw kichi ahi. Tu chiang in a, bank a va hohte khong bang leng, loan va late khong bang leh puktaw chi khat, tulai equivalent a lak thei diam chih bang ngaihtuahna om a. Etsakna ding in a, pumbuk kha, three bills lai in a, pumbuk i chi mai a. Pumbuk bang kha huai genna saden bang i om kha din leh lauhuai zenzen. Pumbuk i chih chu, sik sek pan a sik a sek chia huih a zamna. Huai kha pum hi'n chin, a inn pen, a bawk ta kikhoh pen kha pumbuk hi'n chin. Nasepna mun, a nasepna mun ahi a. Awle, hiai a, huai pen i gelh kha kei a ban a lut suk leh, hiai a sul leh kichi om nawn maw, mou in a kiten nung ua, amau inn lam a va phak masak pen genna hi. A kiten nung a inn lam a phak masak pen a. Hiai bang leh pau leh houlimna dan ahi, a kizak lam ka thei vang mahmah ta. Ta sel chih bang leh. Ta bel nei thei sam, hileleng, ta neih theihna kam ta. Ta ahihkeileh nau neih theihna khawl ta, neih beh thei nawnlou. Huaite i genna hi ahi, chih hi. I gen ut a, i pau upate hiai teng kia hilou hi, tua i gen sung a leh na lungsim ua hong lut om dia hi maw maithei a. Huaite bang leng hi kha pha ahi, chih kha i gen nop dan ahi. Huan a pau upa toh kisai leh a lehkhiatna toh kisai ahi, i kibang kim nawn kei simsim uh ahi diam ka chi. Om a, la pau a leh hi thou in a. Hileleng huaite lam sau i gen kei ding a. I theih dan te uh bang leng kilual nawnlou simsim bang mu in om a. Ahihleh tuna slide dang khat ah i lut suk ding a, huai chu bang hiam i chih leh pauna khenkhatte en leh i chi ahi. Pauna khenkhatte ah khatna ding a i koih kha, hakai pahtak lungvei. Maw, deihthoh luatte hoihlou ut, duat khelh chihte genna hi. Hakai pahtak lungvei. Hakai bang leh tua khangthakte'n tel thei khollou di chia chia kon tel ahi. Hakai chih chu kawlkai, hakai, maw. Kawlkai bel hi chia lou, kawlkai bang sim lei kawm a. bal bang a om. Huai, hakai kha a kuk hoih ngialte bang a i din tum bang leh om thei. Hakai lian pipi leh om ahi. Kia lai chiang in a hakai tou gamla khawng kuan in, huaite bang huan ne maite i hi a i loi hi. Hakai kha lian mahmah in pak ta zen. Ne pah lou zen maw. Nek hun tak a et chiang a ana lungvei maimah a sung a chih khawng maw. Huai dan deuh a kha pak ta lou tel in hi leng. Huchi dan deuh te genna deuh ahi ahi. Kam sung a lei leh ha zang zong kei kha. Hiai hi, tuni tan leh zak nom zeuhzeuh lai a. I lei leh ha leh kikei kha thei ve leh chi kha. Paunak hoihpi khat ahi a. Hiai na tup chu, a gen nop chu kituak gige chih om theilou haksa hi. Hileleng kikhen thei ki om tuan lou. A sa dia i kam sung a i lei toh i ha kha va koih khiat theih mawk lou. Maw, kihot thawk leu leh, a kal a ka kikei kha leu leh, hong kituak nawn zel uai maw. Tu zingkal lam a ka lei toh ka ha kikei khan chin, nitak lam a ka ha in an hai ut lou, ka lei chauh in ana la lut chih om theilou ei chu maw. A kikei khak nung sawt lou a pan khawm nawn uh ngai hi. Hiai bang hi zillai hoihtak la khe leh hoih mahmah ding ka gingta hi. Huan a lamkhang sik hial lou omlou chih bang leng hoih mahmah maw. Kuamah hoih bukim omlou, tulai chu hiai kichi lou in chin. No one is perfect kichi chatchat maw. Huai la deuh lam a ki on ta in chin. Oh, lampam sik hial lou om sam a leh, lamkhang sik hial lou om sam a leh chih bang. Paunak hoihpi khat i nei ahi. Huan a sakhi a pi a san leh a nou san chihte khawng leh hi vek ahi, a dang leh hiai teng kia hilou ei. Puan se thuap leh tek se thoih chi a. Thoih chih khawng kha meaning tu khangthakte'n theilou maithei. Khangthak chi teu tau leh maw. Thoih chih chu pupate kau biai chiang ua ana kithoih uh maw. Ana kithoih un chin damloute bang. Ak khawng, vok khawng, ui khawng, a biktak a ui khawng bang ana kithoih uh ei ve. Huchibang a, a kisukdamna uh a gen nopna a. Puan sia i thuap leh, tulai a te'n a khekol thuap khawng teng kha nawnlou di na hi ua. Kou hun tan bang a chu kiteng kha lai ei. Uniform bang, a taw khawng, i bench te khawng hoihtak nawt mam hi khollou ahih chiang a i tutna hong kek. Tawmit nei kichi mai in chin vang maw, i taw a bouna tak. Mun nih bang vak chia chu mit tang bang thei zenzen maw. Huchibangte khawng hong om chia kha kithuap. Hiai lak khawng hita leh, huaite kithuap. Hileleng, puan sia thuap kha omzia omlou ahi. Maw, Bible in leh chi, kuaman puan lui puan thak a thuap lou ahi chih dan deuh. Huchite leh upate bang leng i thoih leh. Upate bang leh, a natnate bang chronic lou ta, kum lui luai chiang a kha, a tangpi a kha dam hak ahi maw leh. A ban a en leh. Paunakte mah sunzom leh, pu lou a han kitang theilou, chih bang. I tawndan hoihtak mai. Langkhetna tulai nai leh langkhet bang leh, langkhet gen tak lou, langkhetna hih di teng bang kha, thivui khit chiang a kihih, chih dan khawng ahi a. I leh pai simsim ta a. A ban a kha si masa puan tuam tang, maw. Si masak ut ziak a, a gen uh hi zenzen lou in a, a kihehnepna uh khat ahi a. A si masate hi hampha khat leh suang mai hi, puan tuam tang, it tu ding tam, a gen nopna uh ahi mel ahi. Huan a tagah sial neih lam gei a kual chih bang om nawn a. Hiai hi neih sunsun mi teng muh ding a om genna maw. Huan a tawpna pen a, tua paunakte lak a i lak a tawpna ding a, zawl mit kikhat lou, lou mit kikhat chih bang kha, mel hoihsak kibang lou. Hilele, lou mun khawng upate'n a et chiang ua, hoih a sakna mun bang kibang mahmah. A lei hoih hi ve aw, hiai a kidoh dan hoih hi ve aw, a mual om dan hoih hi ve aw, chihte uh kha kibang vek huaiziak a. Singtang lam a lou kha, lottery chi mai ding a, lai khawng dok sek huai, maw lou mun di kha. Zawl mit bel kibang lou, nang mel hoih na sak leh kei sak kibang lou, mi hoihsak leh hoihsak lou kibang lou maw, mi hoihsak leh hoihsak lou kibang khol lou, hileh lou mun toh kisai a kha mit kibang ahi, huaiziak pilvang tak a, hausate bang in kha a sai uh ngai maw, huai dan deuh kha tuah mahmahte ua pan a, i a lak suah uh paunak hi mawk hi ahi. Huan a ban a en suk leh, kah tam toh kisai a maw. Kah tam kha, a thang lou khol kei a, mawl chik a gen in a, kah tam hi gelh sia, khiat sa gelh chih mawkte thil thei kei a. Kah tam bang hiam i chih chiang in a, mi khawng a sih chiang a it tute in a, a luang kiang khawng a kap ngoih ngoih kawm a lungkhoih taktak a kampau a zatte uh ahi a. Tuni chiangin chu i siam khol kei a, i thuaina mahmah chia maw chih tan lel khawng i kah tam ahi ta a. Nidang lai a kah tam lou siamte hi maimai lou ahi ua, lungkhoih taktak a loh theih. Huan a elpau tak a, mi kawk chih dia sun cheuh kawm a kah tam lou bang leh om hi zomah lai ve, pu pate bang leh maw. Hantung bang a kha, hih daldal, kap sim daldal maw. Huan a kah tam hi sihna tung kia lou a leng, maban siatna di toh kisai bang leh kah tam lou ching thei ahi a. Etsakna dingin Thukhun Lui laibu kha Jeremiah kah late bang leh kah tam hi mai voi maw leh. Huchibang dan deuh Toupa Jesu'n a Jerusalem maw, Jerusalem a chia na kah bang, huai bang kah tam hi pah mai. Hiai a, kei tuah mahmah ka nu ka pa'n a kah tam lou uh, a vekin ahilou in a, koih khat koih khe zual leh, ka u a sin a, Bawi aw, Muan aw, na nu a chiang a bangchin ma chiang ka hon suan ding ua aw chi in a, lungngai mahmah in a, lungkham mahmah in a, khitui naptui toh a gen ua, ka nu toh ka pa hi a kihehnem ua hi. Hiai hi, etsakna hoihtak hi a ka theih ziak in kon koih khe mawk ahi. Awle, tun a, lapau hi kihahzat nawnlou ahihman a khangthakte'n a zat haksa kisa ahihdan kha video khat en leh ka chi a, a chiang diam a i en khe dek zual di uh. Lapau zang a nungak hem deih dan i chi masa dia. Gammang a sahei pak e lawm tak hi chia vung aw. Gammang a sahei pak pa lun tam lua e, U Sun aw. Sahei pak pa lun a tam zongin khat kia lel loh ka nuam e. Vung, tua lungniam lou ding na hiam aw? U Sun, loh la sahei pak om sam ding hiam? Hem lam tungdam hun lel ken maw. Vung, nang toh lou bang tul khawm ding, lung a ka gel chiang nun in nuam na ngei maw? Hem lam sim thu ka lel lou e, U Sun aw. Nih gel lou bang tul khawm na nop leh aw. Ka tun leh zual leh ka chin, sum bang va bia aw e. Tun a lapau a kibeih haksat dan kha hiai a. Hiai lapau gente gel in a haksa sak dan uh i ngaikhe nawn di. YouTube a leh om ahi, hiai kha. Sa ka sang mahmah khat ahi nawn leh. Lapau a ka kihouna uh ahi a. A ziak kha lapau a kha chik mah kihou ngeilou, huai chia lapau kizang ngeilou. Sahei pak pa lun tam zongin khat kia leh. Hem lam sim thu ka lel lou e, U San. U San. Hem lam sim thu ka lel lou e, U Sun aw. Nih gel lou bang tul khawm. Hiai i hon lahkhiatna zenzen ziak bang dang hilou in a, lapau hi i zat tam kei leh i mal loh dan leh diklou ding, i gen dan leh diklou ding, i lapau leh mang hiaihiai ding. Huaiziak i thuai hilou hiam chia, a lahna di dan a ka hon koih khiat hiai hi chih hi ka hon gen nuam ahi. A ban ah i paisuk ding a, tun a, tu ei khang chu hilou, ana upa zaw deuh ta chu ahi ua, ana om nawnlou leh ahi ua, hilele ei mi lak a, tulai hun a ding a la siam la phuak siam tu laitak a te hilou in a ma zaw deuh a te hi. Bangzah hiam en leh chia, Phungta, Pu V, Khoikhandai late a nalh thei mahmah mai a. Hiai a kha, a la ama pan nih i la ding a, Luansiam ka tong pe leng a chih bang kha en leu chin. Zan khuadai, sumtual mui khozing nuai ah, sai chimlang, Luansiam ka tong pe leng. Ging dimdim lungzuan thel bang thosak, zan khosawt mai mit sing mawng e. Lungzuan di dan khong ngaihtuah leu chin maw. Hiai kha sapten read between the lines a chih kha tampi ngaihtuah khiat theih om maw kei ve maw. A nihna en suk nawn leh Pu Khoikhandai late mah. Lamka a sak min Lamka chih a phuahna hi politician tak lungsim nei chih dia gam leh nam itna chi zaw hi nei ahihdan kha hiai a la phuah bang a kha kilang mahmah in ka thei a, ka hon tel ahi. I vang khopi sak min lohna'n khang vai mangin melmak lunta sak min thei bang lou. Sau chih dawngkot dal pek ah va bang tuang hi. Maimit suan in sin lai ah na i sa na hiam maw chi. I ngaihtuah leh maw, Lamka chi a kisak thei pi a i om kha, i vaihawmtute'n a Theih ngeilouh melmak, amau kumpite min hon piaksak maimah uh. Huaite kha, i dawr tungte, inn bangte uh, hiai a, i dawngkot dalte ka chi a, i signboard te ua kha, kigelh dep duh bang a leh. Churachandpur chi ei ve maw, kigelh dep duh mai kha, ana pon a la tel ahi chi kha, pau hetlou a gam leitang it, i khopi mahmah leh it lua hi dan kha la phuah pan a om ahi a, sut tham hi'n ka thei ahi. A last na a gen in leh a tawpna, maimit suan in silh lai a, na i sa na hiam aw. Hon dong ei ve, khangthakte'n na kisa ta hi'n a ka thei a. Mai sawn ka gingta hi. Awle, a ban ah la phuah siam mahmah khat i en nawn dia, Pu Kaizadal Samte, Zamkhawthang a en lai di maw. Pu Kaizadal a en ni. Pu Kaizadal Samte. Hong kik thak inla, den a Kaizadal pen a. Hiai kha en di. Tul lel lawk ta ta aw. Den a kon gente leng a la YouTube kawm vek ahih ziakin a, i na et mai din i koih ding a, hiai leh om thou ahi. Tul lel lawk ta ta aw a chi a kha. Lawk ta chi chu tangawm ahi a, vasa chi khat ahi. Hiai a lungzuan di dan bang i ngaihtuah leh hehpihhuai ve. A phuaktu pa Pu Phamta Kaizadal Samte bang hi pianken a neuchik, ngeina banglou ahihna hi vual ngai. Amah a biang khe theilou ahihna kha, tul lel lawk ta ta aw, kei bang gual ngai na hiam, kei bang vual ngaih tan na hiam, lungzuang na hiam, kei bang a vual ngaih tan na hih leh hong leng in, lungzuan deih thu sut in siang ah sawl bang hei ni, ei ge lungzuan sial aw, hual khau bang sut ve ni, chi ve. Lawi leh pai lah amah kiang a tua houlim man lou. Ahih chiang a aman vasa khawng lungzuang tak a ham a a theih bang ana chial mai, ei gel bek i lungzuante kikum ni chi a kha ana chih ngeungeu khawng i ngaihtuah leh mittui luanna tham hi ahi. Awle, hiai hi khat ahi a, den a hong dawk zual ah i lut ding a, Pu Zamkhawthang a maw, hiai mah a. Pu Zamkhawthang hi i mi Messiah i zahtak a, US a tun tung lai a, a la phuah ahi a, hiai leng a la YouTube khawm a i man in a i theihsa hi ding ahi, hilele la ahi. Zuanna danglou chi a, na vang ngai a singgam ka hei mun ah, ngai aw Zolei tang bang dam ing. Sansiam ngaihnou tang bang na dam maw, na tong luai nau bang sang nuam ing e. Heutupa lungzuan di dan kha ngaihtuah huai mahmah i chu maw. Tua a, i chi i sate lak hilou, i vun na tan kibang nawnlou. Om he hawte lak a va om di chih chiang a kha lungzuang lou tel di ahi. Na vang ngai a singgam ka hei mun ah, midangte gam a ka va omna mun ah ngai aw Zolei tang bang dam ing. Hiai hi i ngaihtuah chiang a lungkhoihpi ahi a, phuak siam mahmah sak in a mai a ban ah Pu V Paukhansiam a i en ding a, i slide ah hon lak nawn ding ua. V Paukhansiam in a, a la phuah tampite lak a khat i la nawn a, Tedim Road ah chi. Ei khawng in a lampi khawng la phuah khum theilou di sak leh aman a siam tak a na phuak in chin. Tungsun ni len kil ah kia a, se lungzuan nan len kawl ah solkha hong tang e. Lungzuan sial ing zan khosawt ah. Nunlui mualliam sa gel veng aw, solkha tang aw. Ka pah tang pan, mualliam sa gel a lungsik in zal thei kei veng. Ka pa tang pan chih khawng in a khenten hi YouTube a lyrics hon gelh khia ua, hi khollou din ka gingta. Ka pah tang pan hi din a ka gingta e. A meaning om ahihman in a maw. Huaiziak a hiai a kha heutupa Paukhansiam in dam lai a, inn ka tau khawng a, a inn mun di khawng tun ngaihtuah leh huai Tedim Road zul a om lai uh khawng, om uh khawng hi di a i chih chiang in a, a lungzuan di dan maw. Ngaihtuah huai hi chu maw, hun paisate khawng ngai a ngaihtuah om hi di hi a. Kisikna bang leng a neite hi di dan ei ve, mualliam sa gel a lungsik zal thei kei veng, i mu moh ten na hi di dan ei ve. Awle, hiai teng khawng ban ah, i zohna kuan ah min phuah tungtang leh neuchik gen leh ka chi a, min phuah tungtang ah i lut zek aw, slide ah om hia. Min phuah tungtang ah kha i pu pate'n i theih di chu en tulai ut dandan a phuak mawk. I kinaihpih khenkhatte leh tumlam gamte hih dan khawng eng mawk ut dandan kiphuak mawk ahi a. Kei bang in hi hoih ka sa kei a, sap min bang leh neih theih thou hi napi in. Mi bang in leng piak bawl sek uh om thou a, kei bang leh leh ka la ut het kei a. Min tawn mah a koih giugiau chih kha ka na ngaihna ahi a. Sap min neite hon mohsa hilou ka hi chih hi leh. ka hon gen ahi. Hiai a ka gen nop tak chu bang hiam i chih leh pu pa ten min a phuah chiang a khangsimna dia leh poimoh. Tapa upa pen in, tapa a hon neih leh a upa pen in a, a pa pa hon tam chih bang. Kei bang kha nau zaw ka hih chiang a, kei naute tate min phuak kha ta. Huchi dan deuh a. I singtang bang i va zin a hih leh, na min bang hi i gen leh, oh, huai leh chu nang huai na tap hi de ve chi thei uh. Poi a poimoh ahi chu. Victoria khong bang phuak etsak nai, Victoria neite demna hilou na. Queen Victoria la phuak kha lou dia bangchi dan hi di. Khangsimna dia buai pha maw, huai chu. I zat leh leng, bang hiam poimoh document te kha i min tawntung om teitei leh deihhuai mahmah ding ahi gingta a. Ka gen kai ding kimohsakna dan a gen hilou ahi. Huai a, upate khong in a min ana phuah uleh pu pate in a ngaihtuah detdet a phuak uh ve. Ek nau kha hong khang ding a tunung chiang a hichi ding in a, hong minthang ding ahi, minthang maw. Ahihkeileh hiai kha tunung chiang a kha phungching ding ahi, chinching chih khong tel a maw. Ahihkeileh mang chih khong, lal chih khong hi hausa min ahi bang a chi ua tu che u dandan bei phuak thou a. Hong mang ding, hong lal ding chihna khong, mang lal chih khong na phuak a. Hiai khenkhat ten leh biak, mai et mai vil, zahtak kihtak. Numei min deuh chu ahi a, pasal leh i hazat thou a, biak kichite hi biakna hi bang i chi a. A dikna chiang leh, oi do chih simsim in a min bang i zuihna chiang om ahi a. Mai vil deuh tu ngai bang oi. Biak nei khat te na ana khek tuan kei la, i mohsakna hilou na. Min hoih pi ahi. Huan a biak khenkhat tulai kizat dan leh i biak Pathian ei chiang in a chihna huai zang in a huai dan in leng a phuak uh ahi. Ching neih leh lam a kiningching. Chin i chih toh leng kinaih mahmah maw. Mang tawldam, vangneihna lam deuh. Huan a nang, bang hiam nang genna, haksatnate nang zou ding hiai ka ta in a chi a, nang chih bang telsak uh maw min lak a. Ei mite syllable thum. Kei bang Ginkhen Pau chih dan syllable thum zang tangpi te hi a. Tu chiang a nih bang leh thamsak a, nih dang in leh chu khong syllable nih khong leh chu ana. Na phung chih khong, phung a kipan khong, om phung a toh phung chihte kha bulpi, phungpi kipatna bul chih gen om nai. A ban ah en nawn ding a. Hiaite ban ah laphuah tungtang ah huai zah en ding a, hiai kei laphuah kha Lamka pansan deuh a ka na phuah ahi te i sam a, dikna sa duam a, i zohna tuan ding na hiai. Sim khe hun i nei lai diam a, i kon sim zual aw. Lamtui, Lamka vangkhua chihna. Dohtam a hei Zo von tawite aw. Eite kha Zo suante kichi vek i chiang a maw. Bang doh a hen kol sul la i hiam, tun khat lai guizomte, melhaih simsal, tang din pam lua sang. Unau melhaih maw, simsal, nidang a khua kisim kimante ahi chiang a sal a kiman ua cha simsal tang. Kimel theih lou a, kinana mai, huai Satan a nuai om ding hiam. I gam lei ah tual loumei a kai zongin loumei kha mi tampite hon soisel sak ua, loumei kizang nawn, kizang ngeilou hi bang hon chi ua. Nidang in a laibu kum lui deuh ka na muh kha ka om a. A meaning toh leh na gelh detdet a, huchilou in a zatna lapau khat toh leh koih a. Huai hi phailamte'n hon halsiat sak ua chia ka nei nawn kei a, lakna di zok ka thei kei a. Loumei ana zang kha huai hi ken a mangthang pen mah di den lam a bullup mangthang dek ka chih bang deuh bang ka sak ziak in a, la thu ka gelhna nih vei ka zang ta a. Hiai lou zogam.com ah leh ka deihsakna, ka gelhna leh ka na zang kha hi. Salphate'n sumlu leh sumlu lutang, hen luang phala sansi toh a leisa hi chi in, salung tuak zing lai hawmkhawm ni. A ban ah en suk lai ding. Screen a ban. Maw, galkhua dak di, singtan gawl bang um e. Tuan a pupate'n seisang seiniam, lungtuang nunnuam nga bang leng a, huangzawl nah kha buktui dialdial a hawmna hi. Huangzawl nah kha buktui pen khangthak zaw deuhte dia haksa kha dia tuibuk i genna hi. Huangzawl, lawi leh pai. Nidang a zaw tuibuk hong kipia hi chia. Tu khawng khi khei chia maw, khiu khiu. Thaikawi in houlung hong kum ing. Thaikawi kha zi chihna pen hilou e, thai i chih chu zi chihna hi a, kawi leh genna deuh chu hi a, thaikawi i chih deuh chia chu lai gelh i chih nopna hi. Dougam suah kei ni, Lamka zang kha kisatna mun, kisualna mun, kidouna mun suah kei ni chia. Ka na phuah te chu ahi a, soiselna di na mu leh la, den chia comment khawng gen un la, hiai tan hi, tuni a kan kuansan hi a. I pau i lai kia thamlou, i la paute, i pau upate, i kah tamte, i paunakte i ta hichibang hun i piakna tungah, kei mimal takin leng na tungah kipahthu kon gen a, heutute'n hichibang kei sanga kilawm zaw, taksa leh upa zaw, tampi tak a siam zaw, a chin zaw, taksa mahmah a chin zaw, tampite laka hon tel khak ziak un a tungah kipahthu i gen a, a diklou zaw deuh a i gen khak om leh leng i kihilh ding a, a dik a tang a i gen khakte hi zang theihna manpha takin a, tunung chia phattuampih leh chih ka deihdan e. Tuna heutunu khut ah i pe khe nawn ahi, ka kipak e. Hi, a kipahhuai a, heutupa. Session 2 hiai tanin zoh ahi ding a. Tua break i neih pen uh 5 minutes chauh hong hi ding ahi a. Quiz questions hong kikhah khe nawn dia. Hiai pen 5 minutes sunga i na zoh man kei uleh, tuni tak dak 9 tan a submit theih ding ahi chih mipite kianga kon theisak ahi. Hi. 5 minutes a bei tak toh kiton in a, tuna Q&A session saulou i hong ding ua. Question sese lou, kupnop nei bang i om leh, hun saulou kon hong ding a. Chat box tungtawn hiam ahihkeileh na mic te uh hon unmute a, dotna dot theih ding ahi chih i kisasak ahi. Dahpa tonna maw. Dahpa tangthu kha saupi ahi a, tomkim tak a lak in a, dahpa kha lou a kul leh, a lou a sing a phuk tengteng, a lou van a sing phuk tengteng kha, a zing chiang a na din zel ahih chiang a, en gu, a et guk chiang a kha, dawi pitek khat in a, i theihsiamna din, sikha pitek, chi suk ni, dawi pitek khat in kha, khuang thum in tin. Huchia, a om chia kha, hong thou vek zel, a sing tengteng, a chih chia kha, a man nung lam a pat man in a, hon khai, non khai chi, na khuang non piak kei leh, huai khuang pen kha, dahpa in hon la in chin, dahpa khuang i chih maw, huai kha hia. Huai khuang kha, tum kawm a i deih i nget leh, i deih deih hong om chih hi mawk dan ei ve. Huaiziak a kha, dahpa in leng huai zang phatuam in chin, a deih deih gen, huchi chia kha hausak, hong hausak gop chiang a kha, hong tong ei chu. Hong tong chiang a kha, a ton hun a kha, a vel pumpi chi den ni. Chial theih tengteng chial chiang a kha. Chial kim a kisak leh kha, chial khak lou om in chin huai chu lei kha. Lei kha, chial kha lou ei ve. Ngai kha. A innsawng bawl i chi diam a, huai kha, a nuai lam a kha lei kha in, ana kei, ana kei, in huai kha, hong kichin. Huaiziak kha, sih lou, ei ve man leh. Tomkim a gen kha huai dan ei, huaiziak a, lei kha in a, pilvang tak a chial kim vek a chih leh, chial khak lou bang nei lai maw. Huan a, dawi a ton lai tak a kha, vasa hitleh gamsa leh sam vek ei ve, bui khong bang leh nuamsa ua nuihnuihna lam a mi tu neu gawp chih bang maw. I pate'n ana gin dan ahi chu. Hiaite kha, historical fact, ahihkeileh scientific fact chihna hi tuan lou leh i pu pete'n a, ana koih dan maw thil hong kipat dan kha. Bai bek toh Nelson chih khong huai cha thengteuh a sa na la, a sa semsa teuh tam lou mahmah cha vial puak a vial tai zalzal na lam a. A thau teng in nuh zou gai, sisan in nuh zou gai chiang a chih bang maw. Chih dan a chi tu tan a zou gai chih bang maw. Tua dahpa na gen pen kha, kon interrupt kha ya, sorry. Tua dahpa na gen pen kha, Liandou Thang uh tangthu a kimu hia leh, ahihkeileh a text tuam hia leh. Hi a tuam ei kha dahpa khuang khong kichi tangpi di maw. Dahpa tangthu, kon chia tangthu ahi ziak in maw. Liandou Thang uh a toh kibang sim dek e na gen leh maw. Neu khat tom khat. Liandou Thang uh leh maw, tong mah uh e, tong uh, a hausak ziak a tong uh e chu. Huaiziak dahpa leh tong maw. Leh, okay, okay. Tangthu tuam. Okay, okay, thank you, thank you. Mi nam i chih lapau chih dan hia leh. Hiai zaw hi kei a, i nam i chih chiang a, vanpuakna nam chih bang leh om in, huai kal a mi nam a chih pen theih kal na de hua zat uh ei dia maw, kizatna sawt lou tel din ka gingta kei, ei, Paite, pilvang de kon zat sawm de, Paite kampaute lak a maw. Hiai mi nam kichihna sawt lou tel lou maithei na, kei muhdan in a maw. Ka naupan ziak leh diam chu ka thei kei a. Nam, Paite nam, Paite nam, Paite nam, chi'n a i na chi sek a. Hileh, chikhiam apat a chu mi nam i lawm, i ten khopite zat dan bang gen kha zaw sakna om leh kha mai thei maw, huchi dan deuh kila, a bang in ka thei sim ka chi. Lapau a chu mi nam kichi tuan lou in ka thei. An bang in a khiatna chu a haksa kei a, hileh an bang, bang ziak a an kizang ahia. Hiai a an a chi, an nek an ahi leh chu, bangchi dan a zat chet ua kithei lou ahi a. Ken leng hiai hi etymology a hiai pen hi, a root hiai chet hi ka thei kei a, a thei ngaikhetute lak a i om leh gen ding a, hileh an bang it kichi ei mah ve. An i chih hi tak a kihih lou hi nem maw, pupa tel leh. I hinna i chih a kha, i thuai tak a kizang ahihna hi, kizawi tawn thei thou mai lou dia chih chu. Mawl chik a, kei hon khiat na zual hi. Lungtuak a lengkhawm chih chiang a bang ziak a nga bang lengkhawm kizang a. Hiai hi ken nidang a ka na gen khakna a dik pen di chu ka chi ngam het kei a. Nga bang lengkhawm. Tui nuai a ngate bang leh cha, hiai leh cha, a leng bang huai cha om sial sial maw, om sial sial un chin huai cha kithutuak tak ai cha, a pai khawm sial sial uh genna hi diam. I lenna vang khua a, i chih cha, i vak khawmna maw, i kithuah khawmna uh, kholai genna hi chu huchibang deuh a. Huai pansan hi diam chi ahi a. Hiaite hi dik kim lou om leh leng, disclaimer. Ngaihsiam. Lapau chih khong thuk pipi i theih phak lou om theihna hi. Huchiin a kon dawng ding a. I gam lei a tual lou mei a kai zong in chih non hilh chian thak diam. I lou mei chih i zat ut kei leh maw, lum mei chih bang, ngou mei chih leh zat thei a. Hileh leng, lou mei kon zatna ziak ahihleh, i buaina lam deuh kawk a lou mei chih bang, lum mei chih khong, mei lum genna maw, chih dan deuh, mei genna hi a. I gam lei a lou mei a kai zong in chi a, ka hon gen nop pen tak ahihleh, i gam a buaina om leh leh maw. Huai ka gen nopna hi. Buaina etsakna maw. Huai zoh chiah tong leh ton leh vuisai bang genna hi a. Tong i chih tuh maw, mi hausate'n a hausakna uh lawm chi mai ni, celebrate a bawl pen uh tong kichi ahi ve. Hileh tong pen kha, zan a subject la kha declension i chih dan deuh a kha, hong ki declene hi din ka tin a, devoicing i chih dan deuh ahi deuh ka chi a. Huai tong pen kha a la sak chiang a, tong la kichi nawnlou chu ton la maw. Huai dan a hong kichi ahi. Hiai gel kha thumun khat hileh, mi hausate'n a hausakna uh lopna a bawl pen uh tong chi ahi. Han tong chih khong chu mi min leh om maw. Vuisai bang genna chih pen a, vuisai chu sai ahi mai a maw. Dena heutupa Chichin Langel in a khut a lik a, questions na neih leh tuna non dong thei diam. Okay. I tulai in a i a kizang ka donna chi nih ahi a, donna masa tulai a kizang khenkhat kei a na buaina diklou hilou hiam ka na chih khenkhat om a. Gentehna tulai i la a, a diak a sihna vai a la phuah chiang pasal husband genna dingin a angkawi hong kizang sek a. Angkawi pen zi kia genna hilou hiam chih kha dotna masa hi a. Pasal genna bel i kiang ahihkeileh dit chih khong hi zolou hiam chih toh. Banah tulai a tah chapa chih dan deuh a tak tapa chih hong kizang sek a. Kei a na theih dan in tha i sanna dia, tah chapa chih dan deuh a. Ei a bel tapa pasal ka pa tapa chih zolou hiam, tak tapa pen a thak hia ahihkeileh a lui hia, naupang chik hi ziak a, i na zak khak lou ziak a, a thak sa ka hi zaw hia chih toh. Banah tulai a vai mang ahihkeileh vai te genna chiang in a, i a India te kia genna a kisa. I F.K. Lehmann in kha The Structure of Chin Society ah, i nidang a ten kha a kithoih chiang a, vai gam na siam bangin Zogam leng siam in chih dan a, vai gam, huai mah bang a kha dena i la vai mang tun nu chih bang ahihkeileh Pu Khoi Khan Dai la i khang vai mang a chi a. Huai ahihleh bel phaizang a tengte, Meitei te leh, Kawl te leh, ahihkeileh Assamese te leh, i theilou hiam vai te genna, vai mang genna maw. Chih kha dotna masa hi a, huchilou kha a meaning theih khenkhat la pau a maw. Khu bang khauh chih pen a etymology bang ahi diam chih toh. Bang e. Phu bang khauh, phu bang khauh ahi zaw a, phu bang khauh. Phu bang khauh hen. Phel bang khauh chih khong. Hilou in i kitenna khong a, kitenna la khong a leh kisat deuh tangpi maw, hong kiteng chiang a kitenna pen uh, ahihkeileh nupa hihna pen uh. Phu bang khauh, simsim bang gil hen chih dan deuh a maw. Huan a i thel bang thou sak a thel i chih pen a etymology bang ahi diam chih toh. Last na, dena na la dohtam non zang a, dohtam pen non hilhchian thei diam a ziak kei a na theih dan a chi mai ni. Innka pahtang kichi thou leh leng, dohtam pen innka khong genna, phaizang sang a innka khong genna hi zaw lou hiam chih. Hiai teng hi ve, ka kipak e. Tam mahmah kon thei vek zou diam a. Pasal te genna dit, kiang chih a dik a, angkawi kha generic zaw deuh zat kop theih leh kilawm maw, a batna a om a. Hiai hi a, thai chih khong chu numei lam genna hi deuh mah ve. Huai kha hileh, pasal te genna chu dit khong kiang khong mah zat kha ana gil zaw di dan ahi maw. Huai hileh, thai chih khong angkawi i chihte khong chu numei lam a din zang deuh leh chu huai dan chu a pai dan ana bang a. Angkawi pen ahihleh ang kikawi tuak thou ahi chiang a nih tuak a i zat nop leh leh common zaw deuh a maw. Huai dan in a hih theih mai diam chih in a om a. Huan a i a dangte khenkhat a kei zatna dohtam kon chi a. A tam demdamna, stage chihna dan a leh dohtam chu kizang thou in huai chiang a mual dawn a chia sak a, mission compound tung bang gen hileh dohtam chih bang a leh zat theih mai thei maw. Huchi dan deuh a. Leh chu zat thei thou in ken a, a phaizang genna kon leh zat a, a dik kei leh leh huai hi khen mawh chu i tuan lou in chin. Hileh leng, ka na zat dante a gen kha thou deuh a tam dimdemna kidoh ahih chiangin a maw. A kidoh ahih chiangin a tam dimdem ahih ziakin a dohtam chia kon zat ahi a. A kalh khak luat level khen mawh chu hilou. Tuni tanin chu nang chia in hon gen a, huchilou chun gen om khol kei a. A dik zaw leh in thei kei leh ka na en thak dia maw. Huai kha hi ding a. Huan a la pau hi la kiphuah ziak a dik vek chu ana hi khol lou ve khenkhat. Hileh hong kizat zat chia dik chih khat hong om maw. Om thei in chin. A chan a dia. Naungek toh khan pupate bang in a, naungek toh kisai bang, nau bang kat, nau bang nou, nau bang nui chih ei lam in kizang thei zel maw. Naungek kha pian tung a nui ka kalh khol lou ei tu. Huchi dan deuh. I zat dan kha i gam zil a leh om zek ahi diam chia. Vaimang toh kisai ahihleh unau i kipatna lam zaw deuh ahih ziak leh diam a, khen chia kawl chiang khong i chia kawl bang i thangsak a. Kawl lam a om deuh lai a, i la phuahte in a kawlte mah mui chiang a kawl zang deuh. Huan a, India lam a omte'n chu vaite mah. En tu hiai a pai khe leh, Imphal pel leh vai ngen a mu mai chu. Leh Hindi te, Hindu te hi vek khol lou chu maw. Tuamtuam hi un chin. Tribal bang leh tampi om, huchi dan deuh khat ahi a. Huaiziakin a, vaimang chia a gen uleh chu gamvai hawmtute, ei hilou sia gen ana zang mah uh chu hi ei ve. Sapte hita hen aw, vaite hita leh, chih hi huai leh kon dawn dan khat ahi nawn a, huchilou bang ka theihlouh man ahi diam, ka om lai chu a bang a ka recollect chia kei a den chia reminder dan khong non piak theih leh leh kipahhuai di maw. Ahi a kei kha la pau khong leh pau upa khong doctorate degree ngah chihte hilou ka hihna hi, a diklou zekzek a om leh leng, kitheihsiam a kihilh tuah ding chih kon gen ahi a. Meiteite leh vai hi, ahi kha diam. Paite kia hi tuanlou, ei Zosuante'n chu ei mi lou sia kha a genna dan ua vaimang chih bang ana zang uh maw. Namdangte a vaihawm mite himhim kha ana zang uh, zia del lam a la khat a leng vaimang tunnu a chih chu British kumpi numei ahih lai a. Huai ahih ziak a kha ana zang uh, huai a zat dan uh et a kha ei mi hilou vaihawmtute vaimang mai. Ahi diam, hiai lam India lam a pan suakte, huchiloute kha Kawl lam suak bang hileh chu a Kawl lam hon kawk deuh mai thei maw. Huchi dan deuh hi ding a ngaihtuahna ka nei a. Taktapa, taktapa chih toh kisai chu neu lai khong kizat thou in chin, etymology leh kipatna chia chu kei leh hiai theih buaihuai ka sa. Taktapa leh chu kichi thou mai diam. Kiza zeuhzeuh in a, kiteng polh thou a, i lawite a bang leh nalh sa thou a, i lak sawn bang leh hi kha thei maw. Huan a, I pu pate hun lai phaizang a teng ahih ziak ua huam kha hi. Ok. Huai lou dang na. A dang, dawng chi zen mah leh a dawng chih dia dia mah i kikhop khak lou a dang om hia, bang hiam? Hon bel lai leh chi. Lungtuak lengkhawm, den chi gen. Taw leh sal bang se sung vang maw ka zai tha. Taw leh sal hon chih chiang. A bang gen ai. Tou leh sal hi di maw. Tua dingin a gelh pen kha. Tou. A pu genna hong hi dia, sal chih chiang a, a sikha na semtu hi dia maw. Tou leh sal bang se sung vang maw ka zai tha, chia gen kha. A tou a chih, a pu genna toupa i chih dan khat. Sal a chih, a nasemte genna, huai kal ahi mai di maw. A la thu kha a vek a mu lou i chih na. A thei zaw na om leh leh, kum leu chin poi hello ayo. Huai lou, a dang om de. Khatvei kon pau tu de pau e. Poi lou, hello. Poi lou. Huai ta chapa chih khong unaute na ha za tua. Ei loi in sun dang khong a kha. Chia, huai dan a lam tom dan ka ngala. Ei lei ha pan di lai sim di ka pa tapa. Chi dan a ha manga ha kilai in ka thei a. Ka pa tapa kichi kei pasal kei vele. China dan a. Pa. In kei kithei dan a maw. Kei huchi bang sa kei mah vele kiza kha zeuhzeuh maw. Ei, tak he. Ei lei tak he toh kibang e chu. Ta tapa chih toh, tak he chih toh, ka pa tapa chih a maw. Ha kilak na in ka ngai. Ai le, teng ka dong diam, bang chi dia. Hiai kigelhsa tam lou om mah huai. Kon dong zek ding a. Hun bei ta. Ai le tua hiai om teng ban in a non kei dia tua teng. Kei dia. Git bang hong, bang chihna a chih pen ahi git, git ta lou lai khong a te nei vasa chi khat. Huaite, lou neite'n kha vang kilong khong, gua khong thil khong khen ging milim khong bawl maw. Huai i va hon, huai bang deuh a hong. Huai a genna ua zat uh hi na, ngaihsut thei a. Huan a, lia lian chihna ding a lian lian hi hiaite kha, tulai a kha, pau kha, ki evolve lua in chin, muan, muan te kei bang le, kum tam lou tel nai kei leng le, kei theih tan bang a chu, muan muan chih dan khong lian lian chih khong kha lou lia lian mua muan chih khong kha kham khong chih tulai chu kham kham chih di le kilawm ta maw chih dan deuh a om. Hello. Lung, ai lung. Kei kong pau diam? Chi maw. I hun chu bei di tai o. Nang siam di, nang pen. Tak tapa pen kon tui nih zual di. Nidang lai a te kha a kisialna uh hi'n ka thei a. Tak tapa, ka pa tapa, kuan ngap. Chih dan deuh huan a zang huai diam ka chi mai a. Huai kon gen zual di. Kipak e. A la, aw, ka mit nauta zou lei aw, chih na ni. Aw, ka mit la nauta zou lei aw. Aw, mit lai nauta kichi chu hiai mit sunga huai a, i bang a, a sapau a kon gen dek leh, kon mangngilh zual a. Huai i mit lai nauta maw, i mit sung nunga huai. Huai pen a genna. Huai kha, huai bangbang a kha, i kep, i dop, i mit kidawm hi ven maw. Huai dan a. I it mahmah, i dop mahmah, huai genna kha. Zou lei a dop dan, a it dan a genna, a hawm thoh dan a genna, huai lam deuh a. Ka mit nauta, a ti ahi, mit lai nauta hi, a tawn suak in gen hi le maw. Huai lou a. Ai le, hiai zah in a, i hun sak phot di aw. Hun a kibichilh sim ziakin a Q&A session hiai tengin i zou ding ua. Bang hiam chia dot nop beh ahihkeileh kup beh nop nei i om uleh, i WhatsApp group te tungtawn ua leh heutute dot theih gige ding ahi chih i kitheisak ahi. Tuin a, a tawpna lam ah i lut tou ding ua. Vote of thanks hon neihsaktu dingin a, Heutupa Changchinhau Dosel, Secretary, Education Department, SSPP Joint Headquarters, Dolli, hun i pe ding. Nitak pha, Siamsin chibai. A masapen in, hiai ni thum sunga i na sai Sinkhawm Siamsin Paite Pau sinna workshop lohching taka zou thei dia i om ziak un i biak Pa Pathian tungah kipahthu i gen masa hi. Ngaina taka i chial i sinsaktute uh, bang leh chialna kia hilou in, sinsakna screen ua i na muhte uh hi in, poimoh suktuah ding omte hon suktuahpih in, bukim tak leh fel taka hiai workshop amaute ziaka lohching taka kizou khe thei ahi a. Hong kithuahpihnate uh thupi kisa in, amaute tungah kipahthu i gen ahi. Ei Paite pau zangte laka heutu leh sinsaktu ding muanhuai mahmah kinei ahi chih leng hiai workshop tungtawn in i thei taktak ua, kipahhuai i sa ahi. Maban a leng organization piching tak i neihte uh, Paite Literature Society leh lam tuamtuam a sinsaktute a kizatnate uh, Pu Valte Ginkhenpau in Ed Kailel, Thaikawi Lelpi chihte bang ahih huchilou Pu Sumthanlian in ana pat bang, laigelh dan WhatsApp group chihte. Tuate tungtawn a i paute uh nakpi taka puahphat hong hi tou zel hen chih i lamen a. Pathian in amaute mahmah leng kithuahpih tawntung hen chih deihsak thu i khak ahi. Huai banah i workshop lamzang taka zat ahih theihna dingin vanzat leh mun poimohte i lak ua kipal taka hon zangsak leh poimoh khempeuh a hon kithuahpihte, workshop a ni masapen a Pu Richard Khuptong leh a inkuante, a biktaka camera vanzat, mic leh YouTube live telecast ahih theihna dinga kisiklou hial a a inn mun mahmah uah hon panpihnate tungah kipahthu i gen ua. A ni nihna ah a zahtakhuai speaker uh Pu Thangzamang Naulak leh a inkuante'n a inn mun uh kiphal taka hon zangsak in, huai apat host leh a poimohte hon suktuahpihnate uh tung kipahthu i gen ahi. Huai banah tuni a ni thum ni a i hun kemtu feltak heutunu Rosie Dimbiaksiam leh a inkuante tungah leng tuni i workshop uh host dia pansan ahih theihna a kizat theih ziakin kipahthu i gen ahi. Heutute poimoh bangkim a hon kithuahpihnate tungah a taktakin kipahthu i gen ahi. Huai banah hiai workshop lohching taka i zat theihna dinga pan ana la, Siamsin Pawlpi Joint Headquarters Delhi NCR a ka heutupihte hi in, mi phot tuam ngai workshop a, workshop toh kisai vai tuamtuam a hong huh dia mansa om gige ahihna uah amaute tungah leng kipahthu ka gen ahi. I workshop uh a bul patna dinga a honna leh thumna hon neihsaktu a zahtakhuai i Advisory Board Chairman Pu Doctor Kamkhenthang Guite leh den chiang a tawpna thumna hon neihsak dinga zahtakhuai i Advisory Board a Assistant Secretary Pu Thangzalun Khuptong. Amaute'n hun poimoh tak hong zatsak leh hong zatsakna ding tungah leng kipahthu i gen ahi. Hiai workshop saina a poimoh pente laka khat, mipi hong telte, WhatsApp group te, quiz te leh sinsakna thupi tuamtuam a kikupkhopna neihte uah lunglut tak leh awlmohna lian tak toh hong kihel noute tungah leng Siamsin Pawlpi Joint Headquarters Delhi NCR sik leh tangin kipahthu kon gen a. Noute ziaka i program uh lohching thei hi chih leng kon gen nuam ahi. Tuna a tawpna din, Siamsinte hitaleh mipi hong kihel peuhmahte'n i workshop uh hamphatpih ngei i kilamen a. Maban ah pau lam ah siamna leh lunglut semna i neih theih ua, sina sem a zun ding eite mah hi hang chih phawk takin panla thak leng chih kuapeuh kon vaikhak ahi. Hiai tengin ka hun kon zou dia, kipak e. Heutupa tungah kipahthu i gen a. Tuna a tawpna pen dingin Advisory Board a Assistant Secretary Pu Thangzalun Khuptong workshop khakna leh tawpna thumna hon neihsak dingin hun i pe ding. Khat kong pau ding a, first day a hon laksak Pu Liansuantak. A bang leh hoih deuh in ngai thak lehang kha evolution of Paite literature maw, evolution chih bangchidan a hong ki develop tou hia chih. Ei lawi in kha sut khol lou in kha si leh chaw a buai buai pi mai maw. Sut taktak ngai hi a. Huai zoh chiah evolution bang i hon gen leh, heutupa Liansuantak akipan in a thil a pai dan, heutute hon pi dan kha leh theihsiam huai in ka koih a. Zan in a heutupa Thangzamang leh siam ka sa mahmah, lunglen huai zen a nidang lai kou 1980s khong a leh na kithuah kha ka hi ua maw. Kipahhuai ka sa, tuni a hon hilhtu Pu Giapau ka chi mai a. Ginkhenpau Valte, novelist ahi a, novel ei pau mahmah. Bangzah hiam produce ta ahi a. A buai nung in a, amah leh thuak kha pawl hi dia phai kipan a om ahih ziakin a, amah leh thuakpih kawmkawm in a, Toupa'n a pia maban a leng huchibang deuh lam novel lam maw. Hong kisettle thak a hoih deuh a, laibu tuamtuam hon bawl khiak nawn leng, i ngetna leh huai din a, hong hah pan leh chih kha i deihsakna leh i ngetna hi leh maw. Kipahhuai ka sa, kipak a, hichibang a tel tengteng, bangzah hiam bek phattuampih din i kilamen a. Huan a, kei leh ka enjoy mahmah a, thu tampi, tuni a bang hitaleh zan khong a leng, zillai tampi kizil chiat din i gingta a, maban a heutute leng, zan, ni khat ni, ni nih ni tuni a te leh, nidang a tuni a tel man lou te leh a et theih din maw. Hoih deuh a kepchingna hon bawl ding in i gingta a, huai di leh i ngen ngal ahi. Kipahhuai a, hichibang a tawp tan, a tawp ni tanpha i thei ding a i om ziakin Pathian kiang kipahthu genna i nei diam leh. Toupa ka Pathian, na zahngaihna hon musak in, sawm a om bang in a, Chalmonpaopi Joint Headquarters, Delhi te makaih, Education Department te makaihna a, Toupa ni thum workshop ka sai uh, Paite pau sinna zou thei a non koih ziakin na kiang kipahthu kon tun hi. Maban a Toupa Paite literature khang sem a, Paite literature phungvuh semtu hi thei dingin nang hon panpih lechin chih ngen in leh, hichibang a tawp ni tanpha non zohsak ziak kipahthu gen in leh, a bikin a Pu Liansuantak te bang, ahihkeileh Pu Thangzamang te bang, ahihkeileh tuni a Pu a hon hilhsak Pu Ginkhenpau te ziak a kipahthu gen in, maban a leng Toupa maban uah na pi zel hon ngen in, leh tua Toupa ka Pathian non zohpih ziak a kipahthu gen in, maban a Chalmonpaopi Joint Headquarter te, Education Department te hi in a Joint Headquarter te leng, i nam leh gam a ding a thil hoihte sem hi tong zel thei ding a, na pina na kepna hon ngetsak in. Program chidam tak a nuam tak a non zohpih ziak a kipahthu gen in, maban a non makaih zel na ngen in, na ta Toupa Jesu min in na kiang a kong thum ahi. Amen. Huai mahmah e, na fel lou, Chalmonpaopi Joint Headquarter Education Department te. Pu Thangzalun Khuptong in a kipahthu hon gensak a tungah, amah tungah kipahthu i gen a. Tuin a i workshop uh khak ma deuh in a thupan tamlou kon bawl ut a. Heutute'n a Google Form tungtawn a feedback form khah khe nawn ding uh ahi a. I WhatsApp group leh chat box tungtawn a leh hong kipost ding ahi a. Hehpihtakin a hiai workshop hong tel tengteng in a ana fill up sak dingin kon ngen thakthak a. Huai ban ah, i workshop official group ana join nailou te adingin leh join theih gige ahi a. Chat box tungtawn leh i WhatsApp group te tungtawn a i WhatsApp official group uh hong kipost, a link hong kipost ding ahi chih kon theisak ahi. Hiai tanin i Paite pau workshop uh zoh ahi ding a, kuapeuhmah hong telte tengteng na vek un mangpha. Kipak. Mangpha.